Поздравляю вас с Разберемся. праздником Акатуй и Сабантуй. Эти яркие праздники, олицетворяющие любовь к земле, кормилицы по праву можно назвать несекаемым духовным источником, сокровищницей национальной культуры, визитной карточкой Чувашской Республики. Взмахнула душа крылами, настала пора летать. Есть время разбрасывать камни и время их собирать. Дорога уходит в небо, и труден наш путь во мгле. Кто прав, тот уходит первым, оставив свой след на земле. Кто прав, тот уходит первым, оставив свой след на земле. Время выбрало нас, сделать счастье звездою. Одари этот мир, дай ему этот шанс, оторвись от земли. Поднимись над травою. Наше время пришло, наше время пришло, время выбрало нас. Мы любим, живем и верим в последний и в первый раз. Мы смотрим с тобою на время, а время смотрит на нас. Пусть кто-то сгорит до срока, умеешь ли иди. И в жизни свою дорогу попробуй сегодня найти. И в жизни свою дорогу попробуй сегодня найти. Время выбрало нас, сделать шанс звездою. Подари этот мир, дай ему этот шанс, оторвись от земли. Поднимись над травою. Наше время пришло, наше время пришло, время выбрало нас. Оторвись от земли, поднимись над травою. Наше время пришло, наше время пришло, время выбрало нас. Ыркун пултӑр хисеплӗ ентешсем. Ҫак асамлӑ вӑхӑтпа эпир ентешлӗх уявне пуҫлатпӑр. Сцена ҫинче те юратнӑ, мухтавлӑ Патӑрьел халӑхне халалланӑ ентешлӗх юрри. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр. Ҫӗрпе пӗлӗт хушшинче, Чӑваш ҫӗршывӗнче пурӑнаҫҫӗ паттӑрсем, паттӑрсем, патӑрьелсем. Ентешсем, ентешсем, чӑн та эсир паттӑрсем, чӑн та чӑн-чӑн паттӑрсем. Ентешсем, патӑрьелсем. Ҫӗнӗ хулӑн айӗнче, Чӑваш Енӗн анинче вӑй хураҫҫӗ паттӑрсем, паттӑрсем, патӑрьелсем. Ентешсем, ентешсем, чӑн та эсир паттӑрсем, чӑн та чӑн-чӑн паттӑрсем. Ентешсем, патӑрьелсем. Ҫӗнӗ халӑх шутӗнче, харсӑр халӑх йышӗнче ӗмӗр-ӗмӗр паттӑрсем, паттӑрсем, патӑрьелсем. Ентешсем, ентешсем, чӑн та эсир паттӑрсем, чӑн та чӑн-чӑн паттӑрсем. Ентешсем, патӑрьелсем. Ентешсем, патӑрьелсем. пултаруллӑ композиторсенчен пӗри. Вӑл Патӑрьел районӗнчи Вӑрманхӗрри Шӑхаль ялӗнче ҫуралса ӳснӗ. Унӑн юрри-кӗвви тӗрлӗ енлӗ, ҫӗкленӳллӗ те хаваслӑ, анлӑ шухӑшлӑ, патриотла, хавхалануллӑ. Вӑл ҫырнӑ симфони классикӑлла произведени шайӗнче. Николай Лазаревич ачасем тата ҫитӗннисем валли 250 ытла юрӑ-кӗвӗ хайланӑ. Вӗсем пурте музыка шкулӗсенче, тӗрлӗ хорсенче, ушкӑнсенче янӑраҫҫӗ. Икӗ мотор ентешӗмӗр чӑваш халӑх поэчӗ Раиса Сарпипе Чӑваш Республикин культурӑн тата тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Николай Риванов панхи ентешлӗх юррине те пӗрле Патӑрьелсене юратса, сума суса чун-чӗререн хайланӑ. Николай Иванов ертсе пыракан Сӑрнай юрӑ ушкӑнӗ халӗ сире ентешлӗх юррипе савӑнтарать. Савӑнтарчӗ темелле ӗнтӗ. Алӑ ҫупса сцена хыҫне ӑсатса ярар-ха вӗсене. Тавтапуҫ сире, эсир ҫав пек талантлӑ пулнишӗн. Манӑн хам тухса унта мухтанкаласа ҫӳреймест пуль, ҫавӑнпа пулӗ. Ялан унччен ҫырать 110 юрӑ ҫырнӑ тесе. Халь ман халь 500 патне ҫитсе пырать. Унта та ман тахҫан тупнӑ тупнӑ. Симфони ҫырнӑ. Тут произведение Сирӗн пултарулӑх малашне те аталанса кӑна пытӑр. Тавтапуҫ сире. Тавтапуҫ. Тепӗр, тепӗр ҫула те тата та ытларах юрӑ пултӑр сирӗн. Сывлӑх пултӑр ӑна ҫырма. Ыркун пултӑр хаклӑ ентешӗмӗрсем, хисеплесе килнӗ хӑнасем тата, паллах та, тӑванлӑха чӗрере упракан ҫыннӑмӑрсем. Добрый день, дорогие земляки, Хайрлеген, Кадрле Дуслар. Добро пожаловать на наш прекрасный праздник землячества. Сегодня нас всех ждет грандиозный праздник. Ведь, как говорится, хочешь познать душу Батыревского района, приезжай на концерт землячества. Так пусть сегодня наши сердца стучат в одном ритме, славяясь с любимыми песнями и зажигательными танцами, рождая океан радостных эмоций и простого человеческого счастья. А на этой сцене праздники, в этой торжественной обстановке, в присутствии своих дорогих земляков и высоких гостей, заслуженным наградам будут присвоены ваши имена. Пурне те салам! Ҫак хӑтлӑ кермен паян пурне те туслӑхпа тӑванлӑх уявне пуҫтарчӗ. Уявра пӗрлӗхре вӑй пулнине ҫирӗплететпӗр паян. Тӗрлӗ сферӑри ентешсене сума суса чыслӑпӑр паян. Ҫавӑн пекех пире паян Патӑрьел тӑрӑхӗнче ҫуралса ӳснӗ, халӗ тӗп хуламӑрта пурӑнакан паллӑ артистсемпе юрӑҫсем савӑнтарӗҫ. Паян вӗсем пурте пӗрле сирӗнпе сцена ҫинче пулаҫҫӗ. Пурте пӗрле тӗл пулса калаҫма сӑлтавсем чӑннипех те нумай пирӗн. Кӑҫалхи ҫул Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн указӗпе килӗшӳллӗн мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ тесе палӑртнӑ. Патӑрьел тӑрӑхӗнче те мухтава тивӗҫнӗ ентешӗмӗрсем сахал мар. Ун пирки эпир паян, паллах, чылай калаҫӑпӑр. Халӗ сцена ҫине Патӑрьел ентешлӗхӗн ертӳҫине Александр Владимирович Миронова чӗнетпӗр. Александр Владимирович Чӑваш Республикин халӑха тӗрлӗ ыйтупа тивӗҫтерекен тытӑмӗн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Шупашкар Мирлӗ муниципалитет унитарлӑ юсавпа эксплуатаци предприятийӗн директорӗ. Тӑвӑлнӑ алӑ ҫупса тав тӑвар-ха. Ырӑ кун пултӑр, тӑвансем. Хисеплӗ ентешсем, тӑвансем, эпир сирӗнпе уже нумай вӑхӑт хушши, наверное, пӗрле пуҫтарӑнса савӑнманччӗ кун пек. Чӑрмавсем нумай пулчӗҫ, йывӑрлӑхсем пулчӗҫ. Ҫавӑнпа пурне те паянхи Патӑрьел ентешлӗх кунӗ ячӗпе сире пурне те чунтан-чӗререн саламлатӑп. Паянхи кун ик уяв ятне уявлатпӑр эпир. Ентешӗн вӑйне тата Патӑрьел районӗн тӑврӑм ҫулне. Ентеш ӗҫне хӗлне пӑхса тухнӑ май ун пуласлӑхне те палӑртатпӑр. Пирӗншӗн ентешлӗх уявӗ паллӑ ентешӗсен ҫулталӑкӗпе тӳр килни, района туса хуни юбилейпе пӗр вӑхӑтра пулни пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑнпа хамӑрӑн паллӑ ҫынсене чыслатпӑр, вӗсем пек пурӑнма, ӗҫлеме тӑрӑшатпӑр. Маттур Патӑрьел ҫамрӑкӗсем, искусство ӑстисем концерт программипе пире савӑнтарӗҫ. Патӑрьел районӗн ҫуралнӑ, аталаннӑ тӗрлӗ ҫӳлте пурӑнакан хисеплӗ ҫыннӑмӑрсем, сире ентеш черетлӗ уявӗ ҫитнӗ ятпа саламлатӑп. Пурсӑра та пысӑк ҫитӗнӳсем тума ҫирӗп сывлӑх, ӑнӑҫу, телей сунатӑп. Район ятне мала та чыслӑ упрамалла пултӑр. Сцена ҫине чӗнетпӗр пирӗн глава администрации Батыревский район, районне Селиванов Рудольф Васильевича. Тархасшӑн, Рудольф Васильевич. Ырӑ кун пултӑр, хисеплӗ туссем, юлташсем, ентешсем. Ирӗк парса пар малтанах сире паянхи уяв ячӗпе саламламашкӑн Патӑрьелӗнче пур тӗрлӗ халӑхпа пурӑнакан, туслӑ пурӑнакан ӗҫчен, маттур Патӑрьел халӑхӗнчен. Пурне те ҫирӗп сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатӑп. 2022 год для Батыревского района юбилейный год. 95 лет нашему родному району. Неплохими результатами мы встречаем этот юбилейный год. Много мероприятий было приурочено этому дню. И праздничных, и объектов открывали. А самый кульминационный момент был 2 сентября 2022 года, как раз день рождения нашего родного района. А, день мы встретили район, праздник, районный праздник хорошими результатами. Открыли на территории Батыревского района, на территории Бекшинского сельского поселения молокозавод на 1000 тонн в сутки. Открыли деревня Сугуты, врачебную амбулаторию, в Батыреве многоквартирный жилой дом. Это говорит, что в Батыревском районе предпринимательство это развивается. Это говорит, что молодежь нет-нет остается в селе, если мы строим такие многоэтажные дома. Это говорит, есть условия и для жителей, чтобы обслуживаться фельдшерско-акушерских пунктов нашего Батыревского района. Цель задачи нашего Батыревского района – сделать все возможное, чтобы молодежь оставалась на селе. Это не просто. Это не только создавая рабочие места, можно оставить людей на селе. Хотя в сельском хозяйстве сегодня работать очень выгодно. Примером тому Олег Владимирович Мешков. Ну, недавно, если невыгодно было бы заниматься в сельском хозяйстве, Олег Владимирович Мешков, сильный такой мудрый экономист, не пришло бы в сельское хозяйство. Уважаемые земляки, которые проживаете в городе, если у вас сыновья, дочери, приезжайте. Мы даем все возможности, чтобы нас развивать наш Батыревский район и создавать новые рабочие места. Но создавая рабочие места, я уже повторяюсь, это еще мало. Надо смотреть, надо воспитывать молодежь, чтобы он на самом деле был достойным и патриотом нашего Батыревского района, Чувашской Республики и России. Благодаря нашим землякам, как раз мы сегодня на землячке собрались. Уроженка деревни Кызыл-Чишма, Сафина Гузаря Мухаремовна, вложила свои личные средства 300 миллионов рублей, чтобы построить на территорию Батыревского района молодежный общественный центр «Селет-Батыр». На прошлой неделе приехал, оценил, убедился и сказал, это было на самом деле приятно слышать, не зря я вложил эти деньги. Это будет не только молодежным центром, это будет центром развития нашего Батыревского района, не только для Батыревского, не только Чувашской республики, даже межрегиональной. В этом направлении на самом деле работаем. Огромные слова благодарности хочу сказать нашим землякам, которые проживают на территории города Чебоксары. Приятно на самом деле нам, муниципалитету, работать, когда мы обращаемся к вам, всегда вы идете навстречу. Всегда. Вот не могу, всех хотел бы, конечно, перечислить, но просто времени не хватит. Вам за это, уважаемые коллеги, друзья, огромное большое-большое спасибо, что не забываете нашу малую родину. К 95-летию нашего района мы приручили медаль 95 лет Батыревскому району. Это тем людям, которые заложили фундамент нашего Батыревского района, которые подняли стену Батыревского района, а мы сейчас, которые руководители, просто приведем, как бы, дальше развиваем наш Батыревский район. Это простые колхозники, это животноводы, которые, помните, в те времена, не снимая резиновые сапоги, работали в таких условиях, сегодня они многие болеют. А вот их мы никогда не имеем права забывать. Это простые механизаторы, которые сидели за штурвалом таких тракторов, там Т-54, 74, сами представляете, никаких комфортных условий они работали. Они работали для того, чтобы говорили о Батыревском районе, говорили о Чувашской республике, говорили о России. В этом направлении нам, уважаемые друзья, еще надо много работать. Пользуясь случаем, еще хочу вас поздравить всех наших земляков. Сегодняшним праздником. Александр Владимирович, вы совершенно правильно сделали, собрали землячество, один наш только Батыревский район. Были у нас в опыте шумушинцами, другими районами собирались. У нас есть потенциал Батыревского района. У нас есть люди достойные, которые могут проводить этот район. Дай бог, сегодняшнее мероприятие станет как бы стартовой площадкой в нового вдохновления нашего землячества. С праздником вас! Спасибо большое. Сейчас мы хотели бы попросить вас остаться на сцене, чтобы наградить почетных жителей памятной медалью 95-летия образования Батыревского района. Антонов Валерий Михайлович. Тархасшӑн сцена ҫине. Такой же медалью награждается Олег Вадимович Мешков. Ҫавӑн пекех Семенов Владимир Михайлович. Такой же медалью награждается Николай Веркевич Исмуков. Ҫавӑн пекех чӗнетпӗр сцена ҫине Корягина Марина Федоровнана. Хисеплӗ ентешсене тӑвӑллӑн алӑ ҫупса хавхалантарар-ха. Марина Федоровна пирки никак сӑмахланса хӑвармасӑр пултараймастӑп. Вот эпир пӗтерсе мӗнле вӑйлӑ ӗҫлесессӗн те, если хамӑр ӗҫе кӑтартма пӗлмесессӗн, эпир никам та мар. А вот Марина Федоровнӑн сюжечӗсене эпир вӗсен чӗлхипе калама пӗлместӗп ӗнтӗ. Хӑй вӗсем кӑтартма пӗлни, вот Патӑрьел ятне тата нумай-нумай ҫӳле чӗннипе кӗҫлесе пырать. Марина Федоровна чунтан, чӗререн Патӑрьел халӑхӗнчен тав сире. Ҫавӑн пекех сцена ҫине Валентина Петровна Ситовӑна чӗнетпӗр. Сцена ҫине Селем Юлия Александровнӑна чӗнетпӗр. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, сумлӑ хӑнасем, ҫак залра тунсӑх ан пултӑр тесе эсир пӗр вӗҫӗмсӗр мухтавлӑ ҫынсемпе чӑнласах та савӑннине палӑртса алӑ ҫупса ларӑр. Вӗсем тата та ытларах хӗтӗртӗҫ. Малтисем вӗсем тӑван районшӑн чӑнласах та питӗ нумай ӗҫ тӑваҫҫӗ. Памятной медалью 95-летие образования Батыревского района награждается Иванова Роза Петровна. Ҫавӑн пекех кӗтетпӗр сцена ҫинче Дроздова Луиза Андреевнана. Сумлӑ медале Герольд Михайлович Алексеев та тивӗҫет. Сцена ҫине кӗтетпӗр тата Бурундуков Авраам Федоровича. Хисеплӗ ентешӗмӗрсем. ентешӗмӗрсем, чӗререн тав тӑватпӑр сире. Пирӗн юратнӑ Патӑрьел районӗ ҫулран-ҫул чечеклентӗр, илемлентӗр тесе тата та тӑрӑшнӑшӑн. Сирӗн тӗслӗх ҫитӗнекен ӑрушӑн питӗ хаклӑ. Саламлатпӑр, тав тӑватпӑр сцена ҫине Ева Николаевна Лисинӑна йыхравлатпӑр. Сцена ҫине ҫавӑн пекех кӗтетпӗр Сачкова Людмила Николаевнӑна. Ева Николаевна сцена ҫине васкать тата хавхалантарӑр-ха ӑна. Пирӗн патне тухма ҫӑмӑлрах пултӑр тесе. Хальлӗхе сцена ҫине Николай Ильич Медведева сумлӑ медале илме чӗнетпӗр. Клычков Юрий Петрович, тархасшӑн сцена ҫине. Паянхи кун уява килсе ҫитеймен хӑнасене эпир, паллах та, медальпе тивӗҫтеретпӗр, килне кайса тав тӑватпӑр. Халӗ малалла кайӑпӑр Александр Иванович Зайцева сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Теллина Валентина Андреевна, тархасшӑн, сцена ҫине. Алӑ ҫупатпӑр, алӑ ҫупатпӑр, тунсӑхласа лармастпӑр. Иван Васильевич Исаева та сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Тарасов Арсений Алексеевич, сцена ҫине тархасшӑн. Памятной медалью 95-летие образования Батыревского района награждается Аврелькин Владимир Александрович. Ҫавӑн пекех сцена ҫине кӗтетпӗр Мария Мария Николаевнана. Сумлӑ медальпе Василий Михайлович Антонова чыслас тетпӗр. Сцена ҫине Меньшикова Ирина Петровнӑна чӗнетпӗр. Ҫавӑн пекех сумлӑ медале Федор Александрович Корягин тивӗҫет. Мӗн чухлӗн вӗсем тӑван район пуласлӑхӗшӗн тӑрӑшакансем. Вӗсене те тунсӑх ан пултӑр. Эсир алӑ ҫупни хавхалантаратех тесе шутлатпӑр. Ҫавӑн пекех сцена ҫине Пушкин Василий Николаевича чӗнетпӗр. Сумлӑ медале ҫавӑн пекех Геннадий Сергеевич Игнатьев тивӗҫет. Ҫавӑн пекех ҫакӑ сумлӑ медале Миронов Александр Владимирович тивӗҫлӗ. Тархасшӑн. Пирӗн ентешлӗх ертӳҫи. Спасибо, по авансу, наверное. Тавтапуҫ сире. Халӗ ҫумӑнрах тӑрса асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗк тума ыйтатпӑр. Тархасшӑн кунтара тухӑр, штаб. Пӗрер сӑмах каламасӑр хӑвараймастӑп, юлташсем. Вот ҫаксене пула Патӑрьел пирки калаҫаҫҫӗ, ҫаксене пула Патӑрьел ҫӗкленет. Ҫавӑн пеккисем тӗрӗссипе тата нумай вӗсем. Ҫавӑнпа Турӑ сывлӑх патӑр пӗрле пӗр-пӗрне ӑнланса тата вӗлле ӗҫлемелле пултӑр. Аттесем, асаттесем хускатса янӑ ӗҫсене тата ҫӳле, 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 ҫӳле. А эпир пӗрле пулсан пултаратпӑр, уяв ячӗпе пурне те. Тавтапуҫ сире, сирӗнпе эпир чӑнласах та мухтанатпӑр. Малашне те тӑван районшӑн тӑрӑшмалла пултӑрччӗ. Рудольф Васильевич, эсир тархасшӑн та сцена ҫинче юлсамӑр. Эпир пӗлетпӗр, эсир паян ентешлӗх уявне ахаль килмен. Парнепе ҫавӑнпа та малаллах эпир сире сӑмах парасшӑн. Каҫарӑр та, паянхи кун эпир чӗлхепене пиллӗхе пилӗк Владимир Михайлович Семенов вунултӑ ҫул хушши ертӳҫӗ пулса тӑчӗ. Пӗтӗмпех ырӑ ӗҫсем пӗрле турӑмӑр. Ҫавӑнпа паянхи кун пурне те тав сӑмахӗ каласа тилхепене и пиллӗхне ҫакӑнта Владимир Михайлович Миронов Александр Владимировича парса хӑварасшӑн. Килӗр-ха кунта тӑрхашӑн. Эпӗ ӗнтӗ каласшӑн, эпир мӗн пӗчӗкрен пӗрле выляса ӳснӗ Пӑла тӑрӑх пулӑсем шыранӑ, пуллисене тытнӑ. Вот эпӗ каласшӑн мӗнле. Вот мӗн чул халӑх пуҫтарӑнса килнӗ. Халӑх тӗл пуласшӑн, калаҫасшӑн, пӗрне-пӗри ӑшӑ сӑмахсем каласшӑн. Ҫавӑнпа сире пурне те сывлӑхлӑ, телейлӗ пулӑр, яланах пӗрле пуласси. Пирӗнтен ҫакӑ картина вӑл «Речка детства моего». Ҫакна эпир ун чухне хатӗрленӗ. «Речка детства моего» Патӑрьелсемшӗн вӑл була. Речка була. Кунта ҫырса патӑмӑр хамӑр йӗркесене. Пӑла хӗрринче ҫуралса, Пӑла шывӗпе ҫӑвӑнса Патӑрьел ҫуратать паттӑрсем, ҫавӑнпа ун хастар ӗҫӗсем. Паҫӑр каласа хӑвартӑм, чӑннипе те ҫакӑнта ларакансем пӗтӗмпе ҫак пысӑк наградӑсене чӑннипе те тивӗҫлӗ. Эп савӑнап Патӑрьелте ҫуралнӑшӑн, эп савӑнап тутарсемпе, чӑвашсемпе, ирҫесемпе туслӑ пурӑннӑшӑн. Эпир пӗрле пулма пулнӑ пулас, вӑйлӑ пулаттӑмӑр, пулаймастӑмӑр чире пулин те. Ҫакна ҫакӑнта тепре тухнӑ май ӗнтӗ ҫакна каласшӑн. Ӗнер пирӗн ҫывӑх юлташӑн, пирӗн землякӑн Астӑрумов Венемин ентешӗн Астӑрумов Венемин Николаевичӑн 70 ҫул тултарчӗ пирӗн. Хисеплӗ Венемин Николаевич, эсӗ таҫта кунта пулмалла. Чӑннипех те, вот Патӑрьел районӗнче газ кӗртнӗ чухне шкулсене, клубсене, котельнӑйсене, ытти сеть япаласемпе тунӑ чухне мӗнле шӑнкӑрапӑр Венемин Николаевича, илсе кай, каян паратӑр тет. Илсе кай, каян на самом деле паратӑр тет. Ҫапла, Венемин Николаевич, кашни ҫын пек калама пултараймасть. Вот Патӑрьел ҫыннисене шаннӑшӑн, Патӑрьелшӗн нумай ӗҫ тунӑшӑн сире ҫуралнӑ кун ячӗпе чунтан чӗререн саламлатпӑр Патӑрьел халӑхӗнчен. И пӗчӗк кӑна подарок. Асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗкре саламлатпӑр сумлӑ юбилей ячӗпе. Ҫавӑн пек мӑнаҫлӑ ӗҫсемшӗн чӗререн тав тӑватпӑр. Мӗнпе тӗл пулу пултӑр-ха илемлӗ юрӑ-кӗвӗсӗр, хисеплӗ кураканӑмӑрсем, сумлӑ ентешӗмӗрсем. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илес те хамӑр ентешсене сцена ҫине. Сирӗн ума халӗ Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ, вырӑс тата тутар юррисене кӑмӑлтан юрласа куракансен юратӑвне ҫӗнсе илме пултарнӑ мухтавлӑ юрӑҫ Фарида савӑнтарать. Вӑл ятарласа тархасшӑн. Патӑрьел районне халалланӑ юрра парнелӗ. Край наш Батыревский, край любимый, Греют душу просторы леса. От всей души поздравляю с сегодняшним праздником, землячеством, с Днем землячества нашего прекрасного района, района Батаревского нашего, любимого района. Поздравляю и желаю, конечно же, мира, благоденствия, любви и процветания желаю нашему району и, конечно же, вам всем, дорогие наши земляки. И еще одна песня. Мы дружбой вечною сильной. Фарида, тӑвӑллӑн алӑ ҫупатпӑр. Спасибо огромное. Здорово, продовольствие. Рехмет. Тӳселкӗсем. Питӗ пысӑк тав инҫе ҫула ҫывӑхлатса килнӗшӗн, пирӗн мухтавлӑ Патӑрьелсене савӑнтарас тесе тӑрӑшнӑшӑн уяв малаллах пырать. Сире саламлама, пире савӑнтарма Сумлӑ хӑнасем те йышлӑн килсе ҫитрӗҫ. Вӗсене халӗ сцена ҫине чӗнес тетпӗр. Кӗтсе илсемӗр Мешков Олег Владимировича, депутат Государственного Совета Чувашской Республики, генеральный директор ООО «Чебоксарский ликероводочный завод». Антонов Валерий Михайлович, депутат Государственного Совета Чувашской Республики, генеральный директор ООО «Чуваш Госснаб». Юрий Александрович Зорин, депутат Государственного совета Чувашской Республики, председатель Совета руководителей землячества и ваши бурные аплодисменты. Сумлӑ хӑнасем пирӗн куракансем сирӗн ӑшӑ сӑмахӑрсене кӗтеҫҫӗ пулӗ. Унтан эпир чыслав самантне пуҫлӑпӑр. Микрофон включи. Микрофон. Ырӑ кун хисеплӗ ентешсем, туссем, тӑвансем, юлташсем, СМС кадра туслар, иптәшләр. Добрый день, дорогие земляки, друзья, родные. Паян кунта эпир Патӑрьел ентешсен Патӑрьел ентешлӗх уявне пуҫтарӑннӑ. Чӑнах та питӗ ырӑ, питӗ кӑмӑллӑ, питӗ чаплӑ уяв ку. Ку уявра эпир хамӑр тӑрӑхри ҫынсене, ҫынсем, хамӑр пӗрле пулнине палӑртатпӑр. Хамӑр юлташлӑха, хамӑр тӑванлӑха ҫӗнӗрен ҫирӗплетсе кӑтартатпӑр. Дорогие друзья, уважаемые земляки, на самом деле сегодня замечательный праздник, замечательный день. Сегодня батеровцы отмечают День Батеровского единства, День землячества. Этим праздником мы подчеркиваем, что Батыревский район, батыревцы есть, были, есть и будут, развиваются, творят и идут дальше вперед, только вперед. Хочу сказать, мы гордимся, вот выходцы из Батыревского района, мы гордимся тем, что являемся батыревцами. Мы стараемся изо всех сил славить нашу землю, славить наш народ. Стараемся, чтобы доброе, славное имя Батырева гремел не только, гремело не только на территории Чувашской Республики, а по всей России. Сегодняшний праздник, на самом деле, праздник веселый, праздник такой приятный, душевный, как среди родственников. Хочу сказать, что еще не только, скажем так, как веселый праздник, я еще говорил, что свой праздник сообщества, праздник, чтобы быть вместе. Эти праздники мы подчеркиваем, что мы едины. Едины с республикой, едины с народом республики, едины со страной, с Россией великой, едины с президентом нашим, едины с нашей армией, едины нашей, с нашими ребятами, которые сегодня отстаивают интересы нашей страны. Дорогие друзья, уважаемые земляки, я всех поздравляю искренне с этим праздником. Всем хорошего настроения. Естественно, чтобы эти праздники, они продолжались. Чтобы поколения, дети раньше дальше росли, развивались и всегда помнили, что батыревцы – это великая сила. Батыревцы – это гордость. Батыревцы – это гордость не только района, а гордость республики и гордость всей России. Мы это доказывали, доказываем и будем доказывать вперед и дальше. Спасибо всем. Всем хорошего праздника. Пан Пужал Багельмень. Благодарственное письмо от председателя Государственного совета Чувашской Республики Леонида, Леонида Ильича Черкесова Ефимову Леониду Петровичу, врачу-урологу бюджетного учреждения Чувашской Республики, первая Чебоксарская городская больница имени Осипа Петра Николаевича, заслуженного врача РСФСР Министерства здравоохранения Чувашской Республики, за многолетний добросовестный труд в системе здравоохранения и активную общественную работу вручается, вручается благодарственное письмо. Уважаемые земляки, уважаемые друзья, тут вот наши коллеги, мои коллеги тут, это, во-первых, поздравление от председателя Государственного совета Чувашской Республики Леонида Ильича Черкесова. К сожалению, он сам не смог прийти, но вначале говорил, что он собирался, на самом деле, ну, вот, видите, волей обстоятельств, его сегодня с нами нет. Но он душой, скажем так, с нами. Ну, я думаю, что Валерий, вот, непосредственно Валерий Михайлович Антонов, скажем так, от имени Государственного совета еще произнесет слова. Ну. Таким же благодарственным письмом награждаем старшего преподавателю кафедры физической культуры и спорта Федерального государственного бюджетного образовательного учреждения Высшего образования Чувашский государственный университет имени Ильи Николаевича Ульянова Семенову Сергею Анатольевичу за многолетнюю плодотворную работу по развитию физической культуры и спорта и активное участие в общественной жизни. Тавтапуҫ сире, асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗк. Уява малалла тӑсатпӑр. Валерий Михайлович, пирӗн куракансем сирӗн салам сӑмахӗсене те илтесшӗн. Ырӑ кун пултӑр, хаклӑ ентешсем, тӑвансем, туссем, хаклӑ юлташсем. Хӗрлӗкен, хӗрметлӗ дуслар, иптешлер, дус, кунаклар. Добрый день, дорогие земляки, дорогие друзья, близкие люди, батыревцы. На самом деле, ценнее вас, вот батыревцев нет вообще. Всем вам огромное спасибо за то, что вы, несмотря на выходные дни, решились на этот праздник, пришли на этот праздник, чтобы поддержать, на самом деле, нас, батыревцев. Мы ведь сильны, на самом деле, только единством. Мы сильны единством, и мы сильны тем, что мы батыревцы. То, что мы сегодня вот здесь собрались на этот праздник, поймите правильно, да? Я думаю, все вы меня поддержите. Это нас, батыревцев, делает еще сильнее, добрее, активнее. Ну и, конечно, вот то имя, которое мы носим батыревцы, он нам будет, мы все будем держать на высоте. Спасибо вам огромное всем, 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 всем. Несколько слов мне разрешите, пожалуйста, официально от имени нашего председателя Государственного совета Чувашской Республики Леонида Ильича Черкесова. На самом деле Леонид Ильич Черкесов, как и многие-многие жители Чувашии, нашего прекрасного края, хотя он сам уроженец Шумерлинского района, он очень любит, ценит и уважает нас, батыревцев. Да, он не смог сегодня приехать, но разрешите мне коротенький такой его поздравительный адрес вам зачитать. Хаклӑ ентешсем, хӗрметлӗ ватандашлар, уважаемые соотечественники, дорогие друзья, от имени Государственного совета Чувашской Республики я себя лично поздравляю вас с праздником Батыревского землячества. Такие встречи сближают и помогают поддерживать земляками тесные связи, приобщать подрастающее поколение к многонациональной культуре, обычаям и традициям нашего народа. Чувашия гордится уроженцами Батыревской земли. В год выдающихся земляков приятно отметить, что Батыревский район подарил нашему краю целую плеяду видных деятелей государственного управления, ярких представителей общественно-политических движений, производственников, бизнесменов, замечательных работников образования и науки, культуры и искусства, талантливых писателей и поэтов, спортсменов и многих других прославивших республику и страну. Батыревское землячество является уникальным примером дружбы и сотрудничества людей в разных национальностей. Вместе и сообща вы вносите большой вклад в развитие экономики и социальной сферы Чувашии. Выражаю вам благодарность за трудолюбие и любовь к родной земле. Эти неотъемлемые качества помогают вам двигать неизменных успехов, достигать неизменных успехов. Искренне желаю процветания Батыревской земле, а всем батыревцам крепкого здоровья, благополучия, мира и добра. Председатель Государственного совета Чувашской Республики Леонид Ильич Черкесов. 2 октября 2022 год. Спасибо большое. Очень приятно. Александр Александр Владимирович. Владимирович, Александр Владимирович, поднимитесь, пожалуйста. Включать надо. Чыслав самантне эпир малаллах тӑсатпӑр. Тата пӗр-ик сӑмах хамран каласа хӑварасшӑн, хаклӑ ентешсем. Сире тавтапуҫ хӑй вӑхӑтӗнче пӗлтӗр. Маншӑн сасӑланӑшӑн, кам чӑнах та сассине панӑ, кам пулӑшнӑ тӗрленипе, мана депутат пулнӑ пулӑшнӑ сире тем пысӑк тавтапуҫ каласшӑн. Тата ӗнтӗ Олег Владимирович тӗрӗс каларӗ, эп ун сӑмахӗсене тепӗр хут каласшӑн мар. Чӑнах та эпир Патӑрьел районӗнче ҫуралнӑ ҫынсем, Патӑрьел районӗн ҫыннисен ятне ҫӳлте ҫӗклесе тытса пыракан ҫынсем, ҫавӑнпа хама хам ыйту парап та вара ҫав ыйту ҫине ҫавӑн пек ответ тупап хамӑнне. Эпир чӑнах та хамӑра ӗҫпе, таса ӗҫпе, тӑрӑшса тӑрӑшулӑхпа хамӑра ҫавӑн пек пысӑк ят ҫӗкленӗ. Мӗншӗн тесен нумай ҫынсем, Патӑрьел район маррисем ялан калаҫ, о, эсӗ Патӑрьелсем вӗт-ха теҫ. Ҫак о, эсӗр Патӑрьелсем нине пирӗн тытса пырасчӗ. Малашне те хамӑр ӗҫпе, хамӑр вӑйпа, хамӑрӑн таса чунпа. Ырлӑх-сывлӑх телей сире. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире, Валерий Михайлович, чыслав сӑмахне малалла тӑсса сцена ҫине Татьяна Валерьевна Мешковӑна йыхравлас килет. Министерство образования и молодежной политики Чувашской Республики награждает благодарностью Мешковой Татьяне Валерьевне, учителю муниципального бюджетного общеобразовательного учреждения гимназия номер 1 города Чебоксары Чувашской Республики за многолетний добросовестный труд, большой вклад в образование и воспитание подрастающего поколения. Также объявляется благодарность министра транспорта и дорожного хозяйства Чувашской Республики, водителю автомобиля обще... ООО «Бизнес-авто» Кочеткову Алексею Николаевичу за достигнутые трудовые успехи. Министр Осипов. Благодарностью Министерства образования и молодежной политики Чувашской Республики награждается Николай Николаевич Осипов, кандидат филологических наук Федерального государственного бюджетного образовательного учреждения высшего образования Чувашский государственный педагогический университет имени Ивана Яковлевича Яковлева за многолетний добросовестный труд, большой вклад в образование и воспитание подрастающего поколения. Также объявляется благодарность за активную общественную деятельность Вороновой Инне Васильевне, доценту кафедры общей и частной зоотехники факультета ветеринарной медицины Федерального государственного бюджетно-образовательного учреждения высшего образования Чувашский государственный аграрный университет. Артамонов. Чӗререн тав сире асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗк. Кунта Кочеткова тепӗр благодарность параҫҫӗ тав сӑмахӗ. Ку Министерство сельского хозяйствӑран. Сергей Иванович Артамонов. Тавтапуҫ сире. Асӑнмалӑх сӑнӳкерчӗк тӑвар-ха. Патӑрьелсене малалла Юрий Александрович Зорин саламлать. Алла ҫупсамӑр. Ырӑ кун! Хисеплӗ те хастар та хӑватлӑ Патӑрьел ҫыннисем! Тата паянхи уява килнӗ хӑнасем! Чӑнах та паян Чӑваш Республикинче питӗ паллӑ та сумлӑ кун! Патӑрьел ентешлӗх уявӗ! Мӗн тетпӗр эпир ентеш? Ентешлӗх вӑл туслӑх кӗперӗ. Вӑл пӗтӗм ентешсене ялта, хулара, ытти регионсемпе ытти ҫӗрсенче пурӑнакансем пӗрлештерет. Тӗрӗс-и? Аминь хаклӑ пур-ши? Ҫакӑн пек уява килсен тӑвансемпе, ӗлӗкхи юлташсемпе, хамӑр ялсемпе, пӗрле шкулта вӗреннӗ ачасемпе тӗл пулса калаҫнинчен кунта артистсен талантлӑ выступать тунине савӑннинчен. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ ентешлӗх пулнӑ, пур, пулать те. Тата ӗнтӗ Александр Владимирович кунта парне забрали. Паллах, хӑнана пушалпа нихҫан та килмеҫҫӗ. Тавтапуҫ ҫав пек. Козловского района. Тавтапуҫ сире. Питӗ кӑмӑллӑ асӑнмалӑх сӑн ӳкерчӗк тепӗр хут тӑвӑр та эпир вара уяв концертне тӑсатпӑр. Патӑрьел районӗ пултаруллӑ ҫынсемпе пуян тесе палӑртрӑмӑр ӗнтӗ. Вӗсенчен пӗри халӗ сире ҫак сцена ҫинче савӑнтарӗ. Вӑл пирӗн ентеш. Ҫеҫпӗл ушкӑн ертӳҫи, Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ артисчӗ Ольга Прокопьева! Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр! Пирӗн пултӑр хисеплӗ хаклӑ ентешсем, ҫав тери хавас сирӗнпе паян тӗл пулма тӳр килнӗшӗн манӑн сире пурне те нумай-нумай-нумай телей сунас килет. Альбина юрату ҫырнӑ. Ҫырнӑ сӑмахӗсемпе юрӑ телей. Телейлӗ чун савни юлташ, Кил-ҫурт ача-пӑча пурри. Тӑван эскелепе туслаш, Упрать пире телей турри. Телейлӗ сар хӗвел кӗтни, Чун савни ӑшши вӗрни. Ыр ҫынсене вӑй-хал сунни, Юратупа чӗре тапни. Кашни ҫыннах ҫак тӗнчене телей курма ҫеҫ ҫуралать, Тӑван кӗтес атте-анне. Туссем урта чӗрем юрлать, вӗҫет ман юрӑм тӳпене, Ҫӗн кун юратупа тулать. Туссем урта чӗрем юрлать, вӗҫет ман юрӑм тӳпене, Ҫӗн кун юратупа тулать. Телей вӑл каҫарма пӗлни, каҫарма йывӑрлӑхра пӗрле пулни. Ҫут телее чуна илет, чуна пӗрне пӗри ыр кун пилет. Кашни ҫыннах ҫак тӗнчене телей курма ҫеҫ ҫуралать, тӑван кӗтес атте-анне. Туссем пуртан чӗрем юрлать, вӗҫет ман юрӑм тӳпене, ҫӗн кун юратупа тулать. Туссем пуртан чӗрем юрлать, вӗҫет ман юрӑм тӳпене, ҫӗн кун юратупа тулать. Кашни ҫыннах ҫак тӗнчене телей курма ҫеҫ ҫуралать, тӑван кӗтес атте-анне. Туссем пуртан чӗрем юрлать, вӗҫет ман юрӑм тӳпене, ҫӗн кун юратупа тулать. Туссем пуртан чӗрем юрлать, вӗҫет ман юрӑм тӳпене, ҫӗн кун юратупа тулать. Ольга Прокопьева эпир уяв программине малалла тӑсса сцена ҫине Алина Кудрявцевӑна йыхравлатпӑр. Вӑл та пирӗн ентеш. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса кӗтсе илер-ха. Ырӑ кун. сире курмашкӑн паян пурне те йӑл кулӑ тата савӑнӑҫ сунатӑп. Паллах, ӗнтӗ манпа пӗрле юрлатпӑр, савӑнатпӑр уяв ячӗпе сире саламлатӑп. Мӗншӗн эс ытла та илӗртӳллӗ хӗвел пек хӗрӳллӗ кама тата савас? Юратмашкӑн сана чӗрем хавас. Эпӗ юн кулатӑп, эп ҫунатланатӑп, вӗҫетӗп шикленмесӗр, сарӑ кайӑк евӗр. Эпӗ юн кулатӑп, чӑннипех туятӑп, телей патне виҫ утӑм, куҫапланӑ чунӑм. Эпӗ санпала ҫеҫ киленетӗп, пӳрте кирелетӗп, эс парнеле мана хӗрлӗ тӗслӗ кӗл чечексем кӑна. Эпӗ йӑл кулатӑп, эп ҫунатланатӑп, вӗҫетӗп шикленмесӗр, сарӑ кайӑк евӗр. Эпӗ йӑл кулатӑп, чӑннипех туятӑп, телей патне виҫ утӑм, куҫапланӑ чунӑм. Вӗсем манпа пӗрле юрлатпӑр-и? Эпӗ юн кулатӑп, эп ҫунатланатӑп, вӗҫетӗп шикленмесӗр, сарӑ кайӑк евӗр. Эпӗ юн кулатӑп, чӑннипех туятӑп, телей патне виҫ утӑм, куҫапланӑ чунӑм. Эпӗ юн кулатӑп, эп ҫунатланатӑп, вӗҫетӗп шикленмесӗр, сарӑ кайӑк евӗр. Эпӗ юн кулатӑп, чӑннипех туятӑп, телей патне виҫ утӑм, куҫапланӑ чунӑм. Юн кулатӑп. Эпӗ йӑл кулатӑп. Сире те нумай-нумай йӑл кулӑ сунатӑп. Тавтапуҫ. Ҫак илемлӗ сцена ҫине тавах. Ҫак илемлӗ сцена ҫине эпӗ Сеспель ушкӑна чӗнетӗп. Сире валли тепӗр илемлӗ чӑваш юрри куҫ харшисем пӗрле юрлатпӑр тата савӑнатпӑр. Куҫ харшисем мӗншӗн хура, куҫусем те хура пулмасан, ман чӗрене мӗншӗн вут хытартӑн, ҫулӑмӗпе хӑв та ҫунмасан? Ман чӗрене мӗншӗн вут хытартӑн, ҫулӑмӗпе хӑв та ҫунмасан? хучӗсем хатӗрлерӗ. Вӗсем сире малашне те ҫак илемлӗ кун пирки аса илтерсе тӑрасса шанатпӑр. Тавах сире! Тавтапуҫ сире! Эпир хамӑр уява малаллах тӑсатпӑр. Хисеплӗ кураканӑмӑрсем, Патӑрьел ентешлӗхӗн канашӗ ентешлӗхе ертсе пыма Миронов Александр Владимировичах шанас терӗ. Ҫавӑнпа ӗнтӗ кунта ӗнтӗ эсир тӑвӑллӑн алӑ ҫупни ертсе пыма малалла шанса панине тесе шутлӑпӑр. Ҫапла-и, тӑвансем? Халӗ уншӑн сасӑлар, алӑ тӑратар. Пурте тӑратаҫҫӗ. Икӗ алӑ та, урасене те хӑпартма пултаратӑр, тархасшӑн. Пурте тӑратаҫҫӗ, апла пулсассӑн Апла шанатӑп. пурте килӗшеҫҫӗ. Эпир малаллах каятпӑр. Тавах сире, Александр Владимирович, ертӳҫӗ тилхепине малалла та тытса пымалла пултӑрччӗ. Халӗ эпир хамӑр район тӗрлӗ сферӑра пултаруллӑ малтисен ретӗнче пулнине палӑртса хамӑр уява тӑсасшӑн. Ял хуҫалӑхӗ, промышленность тата экологи пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑннӑ ӑнлансем, пулӑмсем. Вӗсем пӗр-пӗринсӗр пулма пултараймаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен ял хуҫалӑхӗ экономикӑн пӗр питӗ пысӑк отраслӗ пулнӑ май пире апатпа тата пахча ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Промышленноҫӑн хӑш-пӗр отрасльне паха чӗртавар парса тӑвать. Промышленность тата экономикӑн питӗ пӗлтерӗшлӗ отраслӗ. Ҫынна лайӑх та телейлӗ пурӑнма май пултӑр тесе пур енчен те ҫӑмӑллӑх кӳрет. Пурӑнмалли хваттерсем, машина-тракторсем, савӑт-сапа, Сӗтел-пукан, тумтир тата ытти ырлӑх пирӗн пата веҫех промышленность витӗр килет. Экономикӑн ҫак икӗ отраслӗнче те обществӑн чи пысӑк пайӗ вӑй хурать. Ҫакӑнта ӗҫлекенсем пурте пур закона пӑхӑнса ҫут ҫанталӑк тасалӑхӗшӗн тата та ытларах тӑрӑшса ӗҫлесен ҫӗр-аннене пулас ӑрусем валли таса та сывлӑхлӑ упраса хӑварма пулать. Пирӗн хушӑра ҫак сферӑсенче ӗҫлекенсем питӗ нумайӑн. Вӗсем пирки эпир экран ҫине пӑхса пӗлӗпӗр. В сельхозпредприятиях нашего Батыревского района, как и во всей республике, наращивают объемы производства. В этом году неплохие показатели в растениеводстве и животноводстве. Как известно, около 90% лука севка производится земледельцами Батыревского района. 67% сельского товаропроизводителей на площади 544 гектара получили хороший урожай. В крестьянско-фермерских хозяйствах улучшаются показатели и в других отраслях. Так, в кооперативе «Молочные зори» недавно открыли молокоперерабатывающий цех. Кажется невероятным, но в рамках господдержки здесь собираются вырабатывать в сутки до 100 тонн сырья. Пожалуйста, на экран наши известные люди нашего района. Сельхозпредприятии. Мы вами гордимся и желаем дальнейших успехов. Большое спасибо. Конечно же, это малая часть тех людей, которые заслуживают наших аплодисментов. Пожалуйста, еще раз поаплодируем. Тех еще, может, кого-то забыли, но обязательно мы их включим в этот доблестный список. А наш прекрасный праздник продолжит Алексей Казанцев с прекрасной песней. Встречаем Гецейземер Тархашин. Аслӑ Арапуҫ каччине. Каҫса пулчӗ, ирте пулчӗ, тӗл пулма килмерӗ. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпе. Ҫумӑр ҫуса иртрӗ те тӗрлерӗ сар кӗпе. Асамат кӗперпе кӑварасчӗ, мансан ватма пырасчӗ, киленӗпе сан упа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, мансан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Езерет вӑрманӗ сывласа та тӑранайман. Эс манпа ҫумра чухне тек ним те кирлӗ мар. Эс манпа ҫумра чухне никам та кирлӗ мар. Эс килсен тӳрех хӗвел хӑпарӗ, пӗлӗчӗсем те тарӗҫ, пӗлетӗп эс мана кӗтет. Ҫӳҫӳсем ҫил ҫийӗн вӗлкӗшеҫҫӗ, мана вӗсем чӗнеҫҫӗ, кӗтмешкӗн ҫӗнӗ кун. Эй, опа! Уяв ячӗпе хисеплӗ ентешсем! Юрату пахчипеле санпа пӗрле утатпӑр. Тутлӑ та пылак-мӗн юрату хӗрле ҫырли. Тутлӑ та пылак-мӗн юрату хӗрле ҫырли. Хитрине эп сан валли тататӑп, сана ҫунтарса патӑп, шанатӑп килӗшет сана. Сывлӑмпа йӗпеннӗ ҫырлине те, хӗвелпе пиҫнине те тататӑп сан валли, пӗр сан валли. Эй! Азамат кӗперпе кӑварасчӗ, мансан патна пырасчӗ, киленетӗп сан санупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, мансан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Асамат кӗперпе кӑварасчӗ, мансан патна пырасчӗ, киленетӗп сан санупа. Юрату патне сукмак хывасчӗ, мансан ҫумра пуласчӗ, утасчӗ пӗр ҫулпа. Тавтапуҫ пӗр ҫулпа утасчӗ, пысӑк ӗҫсене яланах пӗрле тӑвасчӗ, пӗрлӗхре вӑй тесе ахаль каламаҫҫӗ. Ҫапла пултӑр чӑнах та, тавтапуҫ, хисеплӗ ентешсем, сире ҫак ҫутӑ та илемлӗ залра паян курмашкӑн питӗ хавас. Сире пурсӑра та ҫирӗп сывлӑх сунас килет. Паянхи ахӑр самана кустӑрми айне никамӑн та лекмелле ан пултӑр. Ҫапла пултӑр, пӗрле пуласчӗ яланах. Тавтапуҫ. Тавах сире. Тавтапуҫ. Пирӗн асатте асаннесемпе кукаҫи кукамайсем иккӗмӗш тӗнче вӑрҫин хӑрушлӑхне аван пӗлеҫҫӗ. Фашизм никама та шеллемест. Этемрен чура тӑвать, ҫынлӑхран кӑларать, ҫынна вӗлерет, ирсӗрлетет. Ӗмӗртен ӑруран ӑрӑва куҫнӑ ӑспа ӑслӑлӑх тата чун хаклӑхӗсене тӗп тӑвать. Хӑй вӑхӑтӗнче Совет Союзӗпе пӗрле туслӑ патшалӑхсем фашизм утекне сӳнтерӗҫ пулсан та юлашки вӑхӑтра фашизм ҫӗнӗрен вӑй илсе пырать. Тепӗр хут тӗнчене хӑйӗн пушарӗпе ярса илсе тӗппипе ҫунтарассипе хӑмсарать. Ҫак тӗллевпе пирӗн ҫӗршыва юратман тӗрлӗ юхӑмсем Украинӑран тӗнчене фашизмпа ярса илмелли ятарлӑ плацдарм туса хучӗҫ. Раҫҫей тӗнчене фашизмран тасатас тесе йӗркеленӗ ятарлӑ операцие чӑваш каччисемпе арӑсем мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса Ҫула тухрӗҫ ӗнтӗ. Шел пулин те, вӗсенчен чылайӑшӗ инҫет ҫӗрсем ҫинче мирлӗ пурнӑҫшӑн ҫапӑҫса ӗмӗрлӗхех. пуҫӗсене хучӗҫ. Ҫав паттӑрсем хушшинче пирӗн ентешсем, Патӑрьелсем те пур. Айтӑр-ха вӗсене хисеплесе пӗр минутлӑх тӑрса пуҫӗсене таяр. Никама та манман, никам та манӑҫман. Григорьев Николай Георгиевич, уроженец Старые Ахпердина. Елимов Алексей Михайлович, уроженец деревни Шаймурзина. Сымов Николай Викторович, уроженец села Алманчикова. Тимайкин Александр Васильевич, уроженец деревни Сигачи. Киркин Николай Ильич, уроженец деревни Шаймурзина. Иванов Игорь Петрович, уроженец деревни Именева. Мика Александр Анатольевич, уроженец деревни Тегашева. Михеев Алексей Вениаминович, уроженец села Алманчикова. В память павшим героям на сцене выступает ансамбль Главного управления МЧС России по Чувашской Республике «Служу Отечеству». Руководитель Андрей Барабанов. Мы хотим исполнить песню акапелла без музыки в честь всех тех ребят, которые сейчас находились на экране, и в честь тех, кто сейчас стоит на страже нашей Родины. Мы оставались на войне. За солнце свет, за дни прекрасные, За дом родимый, за страну, За матерей, за очи ясные Мы уходили на войну. За матерей, за очи ясные Мы уходили на войну. Так пусть меня боится лютый враг, На сердце ладанку храню. До Бога я еще не сделал шаг, Но если надо, я шагну. До Бога я еще не сделал шаг, Но если надо, я шагну. И в небесах грозой встревоженных Замолвят слово обо мне. В глухих лесах, полях некошенных Мы оставались на войне. В глухих лесах, полях некошенных Мы оставались на войне. За солнце свет, за все, что прожито, Готовы головы сложить. Так дай судьба и дай нам, Боженька, Хотя бы день еще прожить. Так дай судьба и дай нам, Боженька, Хотя бы день еще прожить. Но жизнь продолжается, и, конечно же, следующая песня «Настоящий мужчина, как все наши парни». На Руси жена, значит будешь вечно холостой. Я сказал своей любимой, хоть и было мне тоскливо, должен стать лихим солдатом родины своей. Настоящим стать мужчиной, сильным, статным и красивым. Мама, папа, не волнуйтесь, я вернусь домой. Будет разных дни недели, незаметно пролетели. Старшина гвардейской роты стал мне как родной. Вот и время наступило, дембель постучал и криво, и с весенним теплым ветром я иду домой. Я сказал своей любимой, хоть и было мне тоскливо, должен стать лихим солдатом родины своей. Настоящим стать мужчиной, сильным, статным и красивым. Мама, папа, не волнуйтесь, я иду домой. Мама, папа, не волнуйтесь, я иду домой. На Руси всегда так было, так служил когда мужчина, и теперь девчонки наши бегают за мной. Говорят, встречая люди, холостым-то ты не будешь, воином стал своей отчизны, Родины своей. Я сказал своей любимой, хоть и было мне тоскливо, должен стать лихим солдатом Родины своей. Настоящим стать мужчиной, сильным, статным и красивым. Мама, папа, не волнуйтесь, я пришел домой. Я пришел домой. Я пришел домой. Только с вашей поддержкой, друзья, вместе с вами. Еще раз. Настоящий мужчина! Спасибо, хорошего настроения вам. Россия остается нашим родным причалом, так и называется эта песня. Россия мой родной причал. Хорошего вам дня, хорошего вечера. Так держать, друзья. Но почему вокруг такая темень? И почему кругом такая тишь? Да потому, что мы такое племя, нам нужен лес, а вовсе не Париж. Судьба медвежью силу подарила и гордый взгляд двуглавого орла, и русским духом щедро наградила, и нашу веру в Бога сберегла. И где бы ни был я, но я с тобой, Россия, каких бы землях я рассветы не встречал, я знаю, Родина моя всегда красива, моя Россия, мой единственный причал, моя Россия, мой родной причал. Эй! Разлила век просторы необъятный, Щедра лесов особенная стать. В Россию вера наша благодатна, Умом ее никто не смог понять. Россия, ты от края и до края Дала народу счастье вместе жить. Благослови нас, матушка родная, С тобою все сумеем пережить. И где бы ни был я, но я с тобой, Россия, В каких бы землях я рассвет всегда красива. Моя Россия, мой единственный причал. Моя Россия, мой родной причал. Вместе с вами. И где бы ни был я, моя с тобой Россия. В каких бы землях я рассветы не встречал, Я знаю, Родина моя всегда красива. Моя Россия, мой единственный причал. Моя Россия, мой родной причал. Эй, най-на, на най-на, на най-на, на най-на, на най-на, на най-на, на най-най-най. Эй, най-на, на най-на, на най-на, на най-на, на най-на, на най-на, на най-най-най. Все! Спасибо, спасибо, Иван. Давайте. Вот самое служу. Большое спасибо. Всем сердцем, всей душой. Это было прекрасно, но мы продолжаем наш прекрасный праздник. И на сцену хотим пригласить депутата Государственного совета Чувашской Республики, генерального директора ООО «Чувашгоснаб» Антонова Валерия Михайловича. Чи хастаррисене, чи маттуррисене эпир малаллах сум тӑвас тетпӗр. Патӑрьел вӑл пысӑк район, унта пултаруллӑ, мухтавлӑ, ҫав тери хисеплӗ ҫыннисем те чылай тесе палӑртас килет. Паллах, питӗ нумай. Тепӗр хут ыр кун пултӑр хаклӑ ентешсем. Чӑнах та пирӗн Патӑрьел районӗнче сумлӑ ҫынсем нумай. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗпе, хӑйсен тӗрлӗ енӗпе пирӗн чӑнах та района малалла ҫӗклеҫ, вӑйлатаҫ, асамлӑран та асамлӑрах тӑваҫ. Эп хам хулара нумай депутат, хула депутачӗ пулнӑ май, пирӗн хула патша хула собранин пухӑвӗн ертӳҫи Евгений Николаевич Кадышев манран те ыйтрӗ ун ячӗпе ҫак почетнӑ хисеп грамотине Алексей Петрович Сымова пама. Шупашкар хулин депутачӗн пухӑвӗн президиумӗ йышӑннипе Алексей Петрович Сымова Шупашкар хулин депутачӗн пухӑвӗн хисеп грамотипе чысланӑ. Алексей Петрович, сире сцена ҫине тухма ыйтатӑп. Саламлатпӑр, мухтанатпӑр, тӗслӗх илсе Алексей Петрович пек пулма тӑрӑшатпӑр. Тепӗр хутчен тӑвӑллӑн алӑ ҫупар-ха. Паллӑ спортсмен. Мӗн чухлӗ мероприяти ирттермелли хӑйӗн пурнӑҫӗнче? Эсир чӑнласах та тивӗҫ тесе палӑртас килет пирӗн. Тавах сире. Эпир хамӑр программӑна малалла тӑснӑ май вӗрентӳ сферине те, паллах, паянхи кун палӑртса аса илсе хӑварас тетпӗр. Вӗрентӳ этем пурнӑҫӗнче питӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӗрентӳ этемӗн икӗ ҫуначӗ. Этемлӗхе аталану ҫулӗпе малалла ҫӑмӑллӑн уттарать, этемлӗх пурнӑҫне ирӗклӗрех тӑвать. Уйрӑмах паянхи кун вӗрентӳ ҫынна обществӑра хӑйӗн вырӑнне туллин тупма, чун суйланӑ профессине илме, ура ҫинче ҫирӗп тӑма, пухнӑ пӗлӳпе пӗлсе усӑ курса ҫитӗнӳсем тума, кулленхи кун-ҫула ирӗклӗрех тума майсем туса парать. Паянхи вӗрентӳ обществӑн пур енне те тивӗҫтерме тӑрӑшать. Ача пахчине те, пуҫламӑш тата вӑтам шкула та, аслӑ вӗренӳ шкулӗсене те, массӑллӑ информаци хатӗрӗсене те. Вӗрентӳ пултарулӑха ҫӳллӗ шая хӑпартать, ӑслӑ ҫынсен шутне ӳстерет, наукӑна аталантарать. Паллах, вӗреннӗ ҫынпа вӗренмен ҫын хушшинче уйрӑмлӑх пурах. Вӗреннӗ ҫын обществӑшӑн сумлӑрах тата пӗтӗм пӗлтерӗшлӗрех ӗҫсем тӑвать. Ҫавӑнпа та пурне те пӗр сунӑм анчах вӗренмелле, вӗренмелле, вӗренмелле тесе калас килет Ленин сӑмахӗпе. Ҫавӑнпа та пурне те пӗр ҫакӑнта ларакансене, мӗншӗн пӗлетӗп кунта пӗтӗмпех вӗреннӗ ҫынсем, вӗрентӳ урлӑ ҫӗршыва малалла аталантарса пыраҫҫӗ, пирӗнпе пӗрле паян вӗрентекенсем те кунта лараҫҫӗ. Вӗсене сцена ҫине хӑпарма Ыйтатпӑр. Паллах, пире пурнӑҫра тӗрӗс ҫулпа утма вӗрентекенсем вӗсем тӗрлӗ сферӑра тӑрӑшакансем терӗмӗр. Тӑвӑллӑн алӑ ҫупса сцена ҫине эпир ҫутӗҫ вӗренӗвне хӑнӑхтаракансене чӗнес тетпӗр. На сцену приглашаем Ирия Александра Синякова, настоятеля храма Державной иконы Божьей Матери села Батырева. Также первый первого заместителя муфтия Чувашии Ильяс Хазрат Софиянов. Также на сцену приглашаем протоиерея Петра Федорова, настоятеля храма в честь Рождества пророка Иоанна. Уважаемые гости, мы искренне хотим услышать ваши слова поздравления батыревцам. Дорогие отцы, матери, братья и сестры, дорогие родственники, в действительности у нас самое великое название – это родственники. Те люди, которые родились в районе, те, кого район призвал трудиться на этой земле, и те люди, которые вышли из этого района труди, трудиться в другие города и даже в страны, они, естественно, называются родственниками. Мы все с вами большая земля, э, семья. И у этой семьи есть сердце, есть душа. И сердце нашего района находится в селе Батырево, Державной иконы Божьей Матери. В действительности это образ очень особый. Я вспоминаю слова митрополита Варнавы, который благословлял отца Анатолия вести строительство этого храма. Он всегда говорил, державная икона Божьей Матери держит весь чувашский народ, который есть в районе и по всей республике. Это особая благодать Божия. Я особо хочу всех поблагодарить, кто активно принимал, принимает участие в строительстве храма. И вашими заботами, вашими трудами в этом году мы сделали исторический шаг. Осветили храм Державной иконы Божьей Матери 9 июня. Работы много. Многим еще предстоит принять участие. Многие радуются или начнут радоваться той душе, которая светится в этом районе. В действительности, это свет Божий, где живут наши души. Очень тяжело, больно было мне сейчас вот смотреть тех ребят, э, которых я лично провожал в последний путь. И вот их имена не живут в этом храме. И живут имена тех, кто действительно еще трудится и готов трудиться, понести труды тех людей, которые возносятся молитвы в этом храме. Наш иммунитет района, он славен целеустремленностью. Э, он богат э, трудом, который украшает человека. Вот однажды Э, посещая одного генерального директора, диалог был сложный, настолько сложный, что встреча состоялась не с первого, не со второго, а даже там с пятого раза. И он ко мне смотрит и говорит, отец Александр, а вы не из Батырева? Я говорю, да, из Батырева. А как вы узнали? Да вас, говорит, из дверь выгоняешь, вы в окно лезете. Вот. Знаете, мне было гордо стоять перед ним, когда он говорил, я смотрю за вами и наблюдаю за многими депутатами, предпринимателями, э, э, за учителями, педагогами. Вы, говорит, у вас, говорит, тот иммунитет, который вот вы по камням, почему, вы почему-то всегда по камням, говорит, идете. Вам вот даешь хорошую дорогу? Нет, вы почему-то с нее сворачиваете, идете по камням. И удивительно, что вы, идя по камням, после себя оставляете плодородную почву, на которой растет все культуры, и которые эти культуры дают жизнь людям на всей планете. Я хочу всем пожелать в действительности самого божественного, драгоценного дара Божьего здоровья. Берегите это здоровье. И это здоровье, оно в действительности украшает нас нашими улыбками. Старайтесь улыбаться, потому что, знаете, улыбка тех людей, которые родились на Батыревском районе, дает возможность силе природе наполнять колодцы водой, реками очищаться, наполняться рыбами, воздуху становиться чистыми. И у каждого свой путь. И этот путь мы должны все нести с вами с благодарностью. улыбаясь и в действительности благодарить Бога. Я всегда говорю, каждый находится на своем путь, пути, каждый несет свой талант, который Господь ему благословил. Но не бывает так в жизни, чтобы все были президентом, не бывает так в жизни, чтобы каждый был патриархом. Каждый несет свой крест в нужном месте и несите его с благодарностью. Потому что если бы не было наших мужчин, которые несут свои труды в полях, человек бы никогда не ел хлеба. Если бы не было наших женщин, которые стоят возле коров, да человек бы забыл вкус молока. Если не было наших бы детей, которые несут сейчас особые предназначения, защищая мирное небо, да мы не спали бы под мирным небом. Спасибо большое. Спасибо вам большое. Хаклӑ ентешсем, дорогие земляки. Отец Александр, кунта питӗ лайӑх каларӗ. Ун сӑмахӗ ҫумне хутшӑнасшӑн. Авалхи вӑхӑтра пирӗн пӗр ҫӗр ҫул каялла вырӑс ҫӗршывӗнче калатчӗҫ «За веру царя Отечества». Ӗненӳ патша тӑван ҫӗршыв. Паянхи куна илсен ӗнтӗ пирӗн патша пур тесе каласан та юрать. Владимир Владимировича тав сӑмах калас килет. Ертсе пырать вӑл пирӗн патшалӑха тӗрӗс ҫулпа. Тӑван ҫӗршыв ниҫта та тухса кайман те вӑл. Анчах нумай ҫын ӗненӗве ҫухатнӑ. Чи малтанхине. Ӗненӗве ҫухатсан эпир лайӑх пурӑнма пултараймастпӑр. Эп хам Патӑрьелӗнче ӳснӗ ҫын, Тикеш ялӗнче ҫуралнӑ, паспорт ҫинче месторождени Тикеш те ҫырса хунӑ. Хам тӑван ял ҫинчен истори кӗнеки ҫине пӑхкаласа тухрӑм та, вӑл вуннӑмӗш ӗмӗртех Ибн Фадлан кӗнеки ҫине лекнӗ пирӗн ял ячӗ. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн Патӑрьел районӗнче нумай ҫул пурӑнать тесе калама пулать. Чӑн та ӗнтӗ пирӗн район ҫыннисен пархатарлӑхӗ питӗ пысӑк. Вӑл мана питӗ савӑнтарать. Мана куҫарчӗҫ Шупашкара чиркӳ тума. Шыва кӗртекен Иоанн пророк ҫуралнӑ ячӗпе чиркӳ тума тытӑнтӑмӑр эпир. Тракторсен тӑвакан проспектӗнче Шупашкарта. Ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Ҫав пекех хӑвӑрт мар ӗнтӗ мӗнле. Пынӑ пулсан лайӑх пек туйӑнатчӗ, анчах пӗтӗмпе Туррӑн ирӗкӗ. Тӑрӑшас пулать хамӑр ҫемьери ачасене ӗненме вӗрентме. Мӗншӗн тесен ӗненӳсӗр эпир пӗтсе каятпӑр. Ӗненӳ пулсан вара эпир ҫирӗп тӑратпӑр. Ун пирки те ман ҫумлӑ тӑракан пачка та калать, муфтий-ха. Вӑл та калать, мӗншӗн тесен ӗненӳ пире ертсе пырать. Ӗненӳ пулмасан уй-хире сухаласа вӑрлӑх та акмастӑн. Эпир ӗненетпӗр, шанатпӑр, шӑтса тухать, пирӗн валли тыр-пул пулать тесе. Ҫав пекех ӗнтӗ ытти ӗҫсенче те эпир ӗненетпӗр. Ӗненӳ чи кирли вӑл пире. Ҫавӑнпа чун-чӗререн пурне те саламлас килет. Ҫак пысӑк уяв ячӗпе тӗрӗс каларӗҫ. Иртнӗ ҫулсенче пуҫтарӑнма чӑрманусем пулчӗҫ, анчах Туррӑн пиллӗхӗпе малашне пуҫтарӑнса пӗр-пӗрне ҫам пек ырӑ сӑмах каласа, саламласа малалла пурӑнма пире Турӑ пулӑштӑр. Турӑ сирӗнпе пӗрле пуринпе те пултӑр. Аминь. Добрый день, дорогие земляки. Разрешите от имени Духовного собрания мусульман России, от имени муфтия, уроженца Батыревского района Альберт Хазрат Карганова передать вам большое приветствие, искреннее приветствие. Ведь и в чувашском языке, и в татарском языке приветствуется одним словом, это салам, что означает мир. Таким образом, этот день, праздник для нас, для всех уроженцев Батыревского района, является таким сближающим друг друга. Отцы сказали о нашей истории, о нашей о наших, если есть история, не будет и будущее. Таким образом, вот коротко скажу, что если мы будем вместе работать, трудиться и жить, то тогда у нас будет хорошее будущее, и мы обязательно увидимся, и наши дети будут жить в спокойствии в мире. Большое вам спасибо. До свидания. Большое вам спасибо. Сейчас просим занять свои места. Очень приятно видеть вас на нашем Тавтапуҫ, празднике. Рехмет. Мӗнех, хисеплӗ хӑнасем эпир малалла хамӑр уява тӑсатпӑр. Халӗ экран ҫине вӗрентӳ сферинче ҫав тери пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ ҫынсене кӑларма ыйтатпӑр. Вӑл вӑхӑтрах сцена ҫине те вӗренӳ сферинче тӑрӑшса нумай ҫул ӗҫленӗ ҫынсене йыхравлас тетпӗр. Аниса Павловна Алексеева, Патӑрьел районӗн Тикеш ял хӗрӗ, профессор, филологи ӑслӑхӗсен кандидачӗ. Ҫавӑн пекех Николай Юрьевич Медведева вӑл пуҫламӑш ҫулсенче Патӑрьел ентешлӗхне ертсе пыракансенчен пӗри пулса тӑнӑ. Тархасшӑн сцена ҫине кӗтсе илетпӗр. Ҫавӑн пекех Марина Корягина. Всем кунта-ши? Апла пулсассӑн эпир кӑшт каярах сӑмах парӑпӑр. Халӗ сцена ҫине тухма васкакан маттур та пултаруллӑ юрӑҫа сӑмах парас килет. Ирина Нянина, ман тӑвансем чӑвашсем тесе юрлать вӑл. Ырӑ кун вӑхӑчӗ пултӑр юратнӑ, Патӑрьелӗн юратнӑран та юратнӑ хисеплӗ ҫыннисем. Уяв ячӗпе сире ырлӑх-сывлӑх, вӑрӑм кун-ҫул сунатӑп. Тавах атте, тавах анне тав тура. Ҫуратнӑшӑн мана эсир чӑвашра. Ытарайми кӗтес, чуна тыткӑнларӑн эс. Нумай ҫӗршыв, нумай чӗлхе тӗнчере. Кашни этем савать пӗр хӑй чӗлхине. Анчах эс мӗн кала, чӑваш чӗлхи пек паха. Ман тӑвансем чӑвашсем, чӑн юлташсем чӑвашсем, чиста ҫирӗп чӑвашсем, юрататӑп сире. Ҫивӗч чӑвашӑн юрри, Атӑл хумӗ пек ташши. Туйӑмна эсӗ, ҫут туйӑмна ан пытарса. Хӑв кӑмӑлна эсӗ, хӑв кӑмӑлна мана уҫса. Сана ӗненеп, сана ӗненеп юратса. Эп ӗмӗтленеп, санпа пӗрле хӗвел ҫутса пурте пӗрле. Сан валли, сан валли, сан валли хӗвел ҫути. Ман валли, ман валли, ман валли эсӗ кулни. Сан валли, сан валли, сан валли хӗвел ҫути. Хӑв юратӑвна парнеле чӗре тулли. Хӑв юратӑвна парнеле чӗре тулли. Ай, маттурсем! Чунтан чӗререн пурсӑра та уяв ячӗпе с праздником! Батырево! Алӑсем ручки выше! Молодцы! Сан валли, сан валли, сан валли хӗвел ҫути. Ман валли, ман валли, ман валли эс кулни. Сан валли, сан валли, сан валли хӗвел ҫути. Хам юратӑвна парнеле чӗре тулли. Хам юратӑвна парнеле чӗре тулли. Сан валли, сан валли, сан валли хӗвел ҫути. Ман валли, ман валли, ман валли эс кулни. Сан валли, сан валли, сан валли хӗвел ҫути. Хам юратӑвна парнеле чӗре тулли. Хам юратӑвна парнеле чӗре тулли. Спасибо! Сергей Лекевпа тепӗр юрӑ парни. Батырева сила. Батырева. Эпир каламасан та никам та калмасть, ҫапла-и? Хисеплӗ юлташсем, атьӑр икӗ аллине те ҫӳллӗ ҫӗклесе хыттӑн-хыттӑн алӑ ҫупса хамӑра уяв ячӗпе Батырева! Хальхи пек астӑватӑп сана, Мӗн тери эс юратӑн мана. Чӗресем те пӗрлешӗчӗ чух, Туйӑмпа, савӑнпа уйӑх тух. Пӗр ҫука тата шапа, Шанма пулӗ халӗ сана. Таса ӗмӗтӗм ӗнтӗ хура, Ҫут пуласлӑхӑм манӑн санра. Пӗр ҫука тата шапа, Шанма пулӗ халӗ сана. Таса ӗмӗтӗм ӗнтӗ хура, Ҫут пуласлӑхӑм манӑн санра. Хальхи пек астӑватӑп сана, Мӗн тери эс юратрӑн мана. Чӗресем те пӗрлешӗҫ чух, Туйӑмпа савӑнма уйӑх тух. Пӗр ҫул кӑтартан шӑпа, Шанма пулӗ халӗ сана. Таса ӗмӗтӗм ӗнтӗ хура, Ҫут пуласлӑхӑм манӑн санра. Пӗр ҫул кӑтартан шӑпа, Шанма пулӗ халӗ сана. Таса ӗмӗтӗм ӗнтӗ хура, Ҫут пуласлӑхӑм манӑн санра. Молодцы! Хальхи астӑватӑп сана, Мӗн тери эс юратрӑн мана. Чӗресем те пӗрлешӗчӗ чух, Туйӑмпа савӑнма уйӑх тух. Пою! Пӗр ҫул кӑтартан шӑпа, Шанма пулӗ халӗ сана. Таса ӗмӗтӗм ӗнтӗ хура, Ҫут пуласлӑхӑм манӑн санра. Пӗр ҫул кӑтартан шӑпа, Шанма пулӗ халӗ сана. Спасибо, я тебе. Ҫакӑн пек хаваслӑ юрӑсем илтсессӗн чун тата савӑнать пирӗн ентешлӗхрен сире тав хучӗ тавах пирӗнпе пӗрле уява илем кӳнӗшӗн эпир малаллах каятпӑр. Халӗ вара сцена ҫине на сцену приглашается председатель Совета руководителей землячеств Зорин Юрий Александрович, депутат Государственного совета Чувашской Республики. Юрий Александровичпа пӗрлех пур районӑн ентешлӗх ертӳҫисене те сцена ҫине тухма ыйтатпӑр. Тепӗр хут ырӑ кун, хисеплӗ те хастар Патӑрьел ҫыннисем! Чӑнах та эсир хастар та маттур та ӗнтӗ пӗтӗм енӗпе те, вӗренӳ енӗпе, культура, спорт, ял хуҫалӑх енӗпе те. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ сире паян хисеплесе, сума суса Чӑваш Республикинчи районсен кӑна мар, ытти регионсен ентеш ертӳҫисем килсе эпӗ Кусакла район ентеш ертӳҫи. Ну, Александр Валерьевич, пӗлетӗр ӗнтӗ. Так, Хӗрлӗ Чутай район, Сергей Бровкин, Елчӗк районӗ, Алина Варна, Елчӗксен иккӗн те унта хӑть. Юнашарсем вӗсем, ҫавӑнпа пирӗн ытларах хисеплеҫҫӗ ҫуртсенче. Йӗпреҫ районӗ, Антонина Краснова, Тӑвай районӗ, Людмила Квасова, Канаш районӗ, Юрий Тарасов, Чӗмпӗр облаҫ Чӑваш Ен ертӳҫи Александр Врашкин, Элӗксен районӗ, Олег Андреев, Красноармейский, Хӗрлӗармейски районӗ, Андрей Шестаков, Каҫал ентеш ертӳҫи Валерий Туркай, Вӑрмар районӗн ертӳҫи Иван Аверьянов. Ӗнтӗ хамне пуҫламӑшӗ. Хисеплӗ патӑрьелсем, йышӑнса илсемӗр Куславккасенчен хӗрӳллӗ салам! Ҫирӗп сывлӑх, юрату, телей тата нумай-нумай ҫул телейлӗ пурнӑҫ. Александр Владимирович, эп туртса илетӗп, питӗ васкатӑп тӑвансем концерт. Эп ахаль те уже пурне те вӑрҫатӑп. Кам пурне те вӑрҫма пуҫларӑм. Васканипе питӗ тав сире. Сире саламлатпӑр. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр. Чӑнах та Патӑрьелсем питӗ тараватлӑ ҫынсем тата ҫав таран ӗҫчен ҫынсем пирӗн пек елчӗксем пекех. Ҫавӑнпа та саламлатпӑр сире. Эсир чӑнах та маттурсем, эсир ырӑ кӑмӑллӑ ҫынсем. Салам Юрий Михайлович Карповран, Елчӗк ен ентешлӗхӗн пуҫлӑхӗнчен сире ҫавӑн пек парне ӗҫмелли хаярри. Тавтапуҫ. Тата манса хӑварман кунта Пушкӑрт Республикинчи чӑвашсен ентешӗ Алена Сильви пулмалла. Алла Хӗрлӗ Чутай районӗ. Чутайсенчен ырӑ сывлӑх сире ку пысӑк уяв питӗ килӗшрӗ. Пӗр сӑмах каласшӑн. Курччӑр пирӗн кӳршӗсем, Мари, Мордва, тутарсем та вырӑссем, мӗнле пухаҫҫӗ чӑвашсем уявсенче ентешлӗхсем. Ертӳҫӗсем каларӗ Алина Ивановна васкарӗ. Тата тепӗр ҫӗре ӗлкӗрмелле пулчӗ пулин те, эпӗ те кунта кам пӗлет, Елчӗк землячсене мӗн чуль нумай ертсе, ҫумми ертсе пырам, Олег Николаевич Викторовпа халӗ те Юрий Михайлович Карповпа ертсе пырам. Вот Антонов мана лайӑх пӗлеҫҫӗ, паллаҫҫӗ, эпир пӗрле вӗреннӗ ҫынсем университетра. Вот ҫав пек ӗнтӗ. А ку пирӗн, ку пирӗн микрофонне халь ӑна парать. Ку пирӗн Елчӗк кинӗ вӑл. Петр пуҫларӑм. Ырӑ кун пултӑр сире пурне те, тӑванӑмӑрсем. Чӑнах та эпир паян ҫак сцена ҫинче савӑнӑҫ куҫҫулӗ тата ҫаплах пин хурлӑх куҫҫулӗ те. Эпир пурте пӗрле, пӗр вӑй, пӗр тытӑмра, пӗр, пӗр чӑмӑрпа пӗрле пулмалла. Паянхи ҫак уяв ҫак пӗлтерет те ӗнтӗ, эпир пӗрле пулнине пӗлтерет. Ҫакна калас килет, ҫак уява иртсе пынӑшӑн Сире салам Йӗпреҫ ентешлӗхӗнчен. Эпир хамӑр хамӑн те Патӑрьелпе пӗр енчен. чикӗре, тепӗр енчен Елчӗк килнӗ пулнипе чикӗре. Ҫавӑнпа та Патӑрьелсем эсир паттӑр пулсассӑн та Елчӗксемпе Йӗпреҫсем сирӗнпе пӗрле яланах. Эпир сире ҫак уяв ячӗпе ҫавӑн пекех хӗрарӑмсем эпир темшӗн хӑна пӑхма юрататпӑр та ҫавӑнпа пӑртак ҫивӗчлӗхе илсе килтӗмӗр. Уяв ячӗпе сире тӑванӑмӑрсем. Хисеплӗ Патӑрьел ҫӗрӗ ҫинче ҫуралса ӳснӗ хальхи вӑхӑтра Патӑрьел чышӗсен тӑрӑшакан Чӑваш Енпе тата тулашӗнче пурӑнакан паттӑр ҫыннисем, сире пурне те паянхи кун ҫак чаплӑ уяв ячӗпе чунтан саламлатӑп. Сывлӑх пултӑр сирӗн. Ҫӳл тӳпере яланах ӑшӑ хӗвел хӗртсе пӑхтӑр, янкӑр тӳпе пултӑр, ҫӑлтӑрӗсем яланах йӑлкӑшчӑр. Пирӗн ҫумра яланах мир анчах пултӑр. Пӗрлӗхре пирӗн вӑй. Ырӑ кун, паттӑр Патӑрьел халӑхӗ. Сирӗн Василий Давыдов Анатри ытарма та ҫук сире, чунтан саватӑп сире тесе ҫырнӑ йӗркисем аса килеҫҫӗ. Ҫавӑнпа тен эпир канашсем сирӗнпе хӑталлӑ тӑхлачлӑ пурӑнатпӑр. Ҫав вӑхӑтрах Митта Ваҫлей каланине аса илес килет. Вӑрҫӑ хыҫҫӑн вӑл ҫапла ҫырнисем пурччӗ. Шухӑ пулнӑ, шухӑшсӑр ҫӳренӗ. Такӑрлатнӑ Атӑл Ҫамрӑк хӗррине. пулнӑ ҫук. Кам шутланӑ, кам ӑна ӗненнӗ, чи пахи яш ӗмӗр иккенне. Ку сирӗн Патӑрьелсен. Хисеплӗ Александр Леонидович, канашсенчен йышӑнса илсем пирӗн медале тархасшӑн микрофонне малалла паратпӑр. Патӑрьелсем паттӑр та ӗҫчен халӑх пулнине питӗ лайӑх пӗлетпӗр ӗнтӗ. Ҫак кунсенче Патӑрьелӗнче пулма май килчӗ те, ну, ӗҫпе ҫыхӑннӑ япала кашни районтах ҫӳрекелетпӗр-ха, ҫӳресе. Ну, вара машинӑпала та шкула кӗнӗ май тӗп урама тухас-ха теп. Ну, тухса пӗтмелле мар вӗт. Машинӑсем унталла-кунталла чупаҫ та чупаҫ. Тата пӗрре урла хитре пике хӗрарӑмсем руль ҫавӑрса пыраҫҫӗ. Ахальтен мар Василиса Кузнецова чӑваша чи малтанхи тракториста вӑрҫӑчченех сирӗн пулнӑ-ха тесе шутларӑм ӗнтӗ. Ну, сире мӗн сунма пулать? Эсир ахальтен мар район хаҫат ячӗ сирӗн «Авангард» ятлӑ. ятлӑ. Ҫавӑнпа та малашне те республикӑри пӗтӗм районсемшӗн ҫавӑн пек маяк, авангард пулӑр. Сире сывлӑх, Турри парса тӑтӑр, ҫитӗнӳ пур енӗпе те, пур енӗпе те лайӑх пултӑр пирӗн. Салам, Патӑрьелсем, уяв ячӗпе. Сире ӗнтӗ уяв ячӗпе саламланӑ май сирӗн ентешсем, спортсменсем Чӑваш Республикинче кӑна мар, Раҫҫей Федерацийӗнче кӑна мар, Совет Союзӗн пӗрлештернӗ командипе пӗтӗм тӗнче шайне кӑларса сире питӗ мухтава тивӗҫлӗ турӗҫ. Хӑш-пӗрин ячӗсене паян аса илсе хӑварас килет. Олимп вӑййисенче кӗмӗл медаль илнӗ Ирина Калентьева Ягупова. Паян кунта залра ларакан СССР тӗнче класлӑ спорт мастерӗ Гиннес кӗнекине кӗме тивӗҫлӗ пулнӑ Борис Николаевич Глинкин. Вӑл та кунта. Тата Красновсен йӑхне илес пулсассӑн вӗсем хӑйсем питӗ спортра питӗ пысӑк йӗр хӑварнӑ. Лашапа чупса та, ҫуран чупса та, велосипедпа та чупнӑ. Тата ҫавӑн пекех Первомайски хӗрне Александра Гевринскине те аса илес килет. Ҫак спортсменсем, кӗрешекенсем, кире пуканӗ йӑтакансем сирӗн Патӑрьел районне чӑнах та тӗнче шайне кӑларчӗҫ. Ҫавӑнпа та питӗ тав сире, пысӑк тав. Ҫавӑн пек ҫынсем, спортсменсем татах та тухса пыччӑр. Хисеплӗ Патӑрьелсем, Александр Владимирович, паянхи уяв ячӗпе сире Трак ен ентешлӗхрен салам сӑмах, сӑмахне йышӑнӑр. Яланхи пекех пӗрлӗхре пултаруллӑ, мухтавлӑ, паттӑр пулӑр. Уяв ячӗпе! Чӑвашӑн чӑваш, чи хаклӑ юлташ. Юлташ кӑна мар, тӑван хурӑнташ. Чӑвашшӑн тутар чи хаклӑ юлташ. Юлташ кӑна мар, тӑван хурӑнташ. Тавтапуҫ Патӑрьел районне. Республика пӗчӗк тетпӗр те, пӗрре те пӗчӗк мар пирӗн республика. Пӗр начар район та ҫуккӑ пирӗн республикӑра. Пӗр вӑйсӑр район та ҫуккӑ пирӗн республикӑра. Ҫапах та, ҫапах та Патӑрьел районӗ вӑл, Патӑрьел районӗ. Тавтапуҫ Патӑрьел районне вилӗмсӗр Вита Ваҫлейшӗн, вилӗмсӗр Алексей Талвиршӗн, Тавтапуҫ Патӑрьел районне вилӗмсӗр Геннадий Айхишӗн, пӗлтӗр историре пӗрремӗш хут Икӗ чӑваш поэтесси чӑваш халӑх поэчӗ ята илчӗҫ. Пӗри вӑл Светлана Асамат, тепри Патӑрьел районӗнче ҫуралса ӳснӗ тӑван халӑхшӑн ҫунса хӗмленсе тӑракан Раиса Сарпи. Саламлатпӑр Сарпине. Тавтапуҫ Патӑрьел районне Валентина Андреевна Теллинашӑн. Раҫҫей Федерацийӗн тава тивӗҫлӗ врачӗ мӗн чухлӗ ҫынна вӑл вилӗмрен ҫӑлнӑ. Мӗн чухлӗ ҫынна вӑл сипленӗ, эпир вунпӗрмӗш ҫулта унпа пӗрле Путинӑн шаннӑ ҫыннисем пултӑмӑр. Сергей Геннадьевич Артамоновшӑн тав. Ман шутпа, Сергей Геннадьевич паян Раҫҫейри чи лайӑх ял хуҫалӑх министрӗсенчен пӗри. Пуриншӗн те тав. Тӗрӗсех, пин хут калатпӑр, 10,000 хут калатпӑр, пӗрле пулмалла тесе. Пӗрле чухне пӗтместпӗр, пӗтместпӗрех туссем, пӗрле чухне пӗтместпӗр чи тӗрӗс сӑмахсем. Дорогие друзья, я вас всех могу назвать друзьями. Потому что в 70-е, 80-е годы я был на Баторской земле, помогал руководству района выращенный урожай отправлять военным, другие города Российской Федерации и Советского Союза. Мы с Василием Антоновичем, товарищем Ягиным ездили в Канаш и добывали вагоны. Спасибо. У вас всегда плодородная земля была, а вы славились в первую очередь луком. Как товарным, так и севком. Вы получали самые высокие урожаи зерновых, картофеля, удои молока. Среди руководителей вашего района были мои друзья. В том числе Орланова показали, Сироткина, Нягина и всех других. Наши мелиораторы углубляли вашу реку Бугу. Спасибо. Развивали другое. Орошали вместе с нами. Александр Владимирович, ты сегодня капитан большого корабля. Разреши мне от имени землячества урмарцев пожелать тебе здоровья, благополучия в твоем лице всех здесь сидящих товарищей и всех проживающих в Баторском районе. Спасибо большое, очень приятно. Пушкӑрт Республикинчи чӑвашсен ентешлӗхӗ Алина Силпи. Эп тата кунта каласшӑн объявление, объявление тӑвасшӑн. Октябрьӑн вунвиҫҫӗмӗшӗнче 18 сехетте 30 минутра трактор тӑвакансен керменӗнче Алена Силпин благотворительный концерт пулать. Ҫав билет сутнӑ укҫи пирӗн Чӑваш Республикинчи Атӑл батальон, Украина тухса батальона ҫав мундировани илме каять, ҫав ҫар укҫисем. Аван юлташсем, тус-тӑвансем, эпӗ саламлатӑп Патӑрьел район, Патӑрьел тӑхӑр ҫул тултарнӑ ятпа. 30 ҫул чӑваш халӑхне мӑнаҫлантарса патӑр, паттӑр пулма вӗрентсе пынишӗн. Сире ҫавӑн пекех мӑнаҫланма сунатӑп. Тавтапуҫ. Манран юрӑ парне пултӑр Мӗнле уявӑнче парнесӗр? Тӗрӗс-и? Совет руководитель землячеств район Чувашской Республики награждает почетной грамотой Пушкина Василия Николаевича, писателя, за активное участие в развитии чувашской национальной культуры и укреплении связи между землячеством районов Чувашской Республики и других регионов Российской Федерации. Василий Николаевич пойдет Чуваш наци конгресӗнче питӗ вӑйлӑ ӗҫлетпӗр. Унта питӗ активлӑ хутшӑнать. Тата калашӗнче Чӑваш наци конгресс президенчӗн пиллӗк вице-президент Иккӗшӗ вӗсем Олег Владимирович Мешков тата Антонов Валерий Михайлович. Хисеплӗ ентешсем, ҫак ҫула пурӑнса ҫитрӗм. Мана кӑҫалхи пек хисеп туман. 50 ҫулта, 60 ҫулта, 65 те тепӗр ҫул 70 тултарап. Докладываю, хамӑн ӗмӗрте шкул ачисене валли шкулта вӗренме ҫичӗ учебник ҫыртӑм. Вӑтӑр ытла пособи. Халь паян ун пек вӑй ҫитмест, халӑхшӑн тӑрӑшнӑ. Отпуск тени мӗн иккенне пӗлмен, выходнойсене мӗн иккенне пӗлмен, ялан тӑрмашса ларнӑ ҫав кӗнекесемпе. Тавах сире. Также почетной грамотой награждается Шагарова Мария Петровна, старший редактор телевидения АУ НТРК Чуваши. Но высшая награда у нас Совет руководитель землячеств – это медаль. Медаль за заслуги перед землячеством награждается им Семенов Владимир Михайлович. Заслуги Владимир Михайлович не будет перечислять, и так все знаем. Тавтапуҫ сире ҫав тери кӑмӑллӑ. Чӑваш Республики пысӑк, районӗсем чылай ҫавӑнпа та ентешлӗхсен саламӗ те вӑрӑма тӑсӑлса кайрӗ. Ҫапах та ӑшӑ сӑмахсене илтме питӗ-питӗ кӑмӑллӑ. Тавтапуҫ сире. Халӗ эпир ентешлӗх ертӳҫисене алӑ ҫупса залри хӑтлӑ вырӑнсене йышӑнма ыйтатпӑр. Амаска, амаска. Кунта пирӗн йӑла-йӗркесем пур. Пирӗн кунта туслӑх йывӑҫӗ. Эпир ҫав туслӑх йывӑҫне кӑтартатпӑр. Мӗнле эпир туслӑ пурӑнатпӑр. Чӑваш районӗнче республикисен ентешлӗх кӑна мар, ытти регионсенчи ентешлӗхсем. Кунта тухрӗ юлташсем. Эпир ҫавна яланах ҫав пек пӗрле пулсан, во-первых, пирӗн вӑй, пире нипле санкци те, нипле кризиса, нипле тӑшман та хӑрушӑ мар. Тӗрӗс-и? Каллех енех сисекен юрӑ парни. Алена Сильви. Сире валли юратса Чӑваш Ен ҫинчен юрӑ. Чӑваш Енӗм, пӗр сана-ҫке савать ман чӗрем. Эсӗ манӑн шӑпа ҫут телейӗм, пӗр ҫӗршыв эс хушши, эс пӗрре. Эсӗ манӑн шӑпа ҫут телейӗм, ҫӗршыв хушшинче эс пӗрре. Илӗртеҫҫӗ тыр-пулпа кашлакан уйусем, ҫӑкӑрпа тӑварпа ҫеҫ килеҫҫӗ, куҫ тулли алӑсем хулусем. Куҫ тулли аллусем, кулусем. Чӑваш ташши ташлама та хирӗҫ тухӑр-ха кунта. Чӑваш ташши ташлама та хирӗҫ тухӑр-ха кунта. Ытла хытӑ ташласран та хирӗҫ тухӑр-ха кунта. Ытла хытӑ ташласран та хирӗҫ тухӑр-ха кунта. Ытла Шупашкар акӑш евӗр ҫунатне Атӑл ҫийӗн сарать. Хӑнана килесрен каяс темӗр, хӑй патне вӑл каллех тӑрать. Хӑнана килесрен каяс темӗр, хӑй патне вӑл каллех тӑрать. Айӑра, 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 айӑра. Тӗнчене ҫуралса кун курнишӗн тав тӑватӑп атте-аннене. Чыслӑхпа чӑнлӑхра пурӑннишӗн тавтапуҫ Чӑваш Ен халӑхне. Чыслӑхпа чӑнлӑхра пурӑннишӗн тавтапуҫ Чӑваш Ен халӑхне. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Тус-тӑвансем, сире килетӗп 13 октябрьте обязательно юрать. Хальлӗхе ниҫта та каймастпӑр-ха. Хальлӗхе эпир уяв концерчӗпе киленетпӗр. Ӑшӑ салам юрришӗн тав тӑватпӑр. Патӑрьелсем пултаруллӑ ҫынсемпе пуян терӗмӗр. Вӗсем ҫитӗнекен ӑрура та пур. Черетлӗ юрӑҫ Треньел ялӗнчен. Паянхи кун вӑл питӗ ҫамрӑк пулсассӑн та Мускаври Кремльте юрласа пӗрремӗш лауреат ятне тивӗҫнӗ. Унсӑр пуҫне вӑл Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче юрлать. Унӑн мӑнаҫлӑ сассипе паллашар-ха. Мефодий Галкин! Благодарю тебя за песенность города и откровенного и тайного. Благодарю тебя, что всем было холодно, а ты оттаяла, оттаяла. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за отгоревшую звезду. За смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все. За смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю. Благодарю за то, что ты по судьбе прошла, за то, что для другого сбудешься. Благодарю тебя за то, что со мной была, еще за то, что не забудешься. За шепот и за крик, за вечность и за миг, за отгоревшую звезду. За смех и за печаль, за тихое прощай, за все тебя благодарю, за все. За смех и Прошу любить и жаловать. Ҫавӑн пекех тав сӑмахӗ пирӗн ентешсен. Тавтапуҫ. Халӗ вара малалла тӑсатпӑр хамӑр уява. Сирӗн умӑрта аслӑ Арапуҫ каччи Александр Сорокин кӗтсе илсемӗр. Тархасшӑн. Ну, мӗне хисеплӗ ентешсем, пурне те салам пултӑр. Сире юратса юр парни. Эх, тӑван, паян пурте ҫакӑнта тӑвансемпе пухӑнса килтӗмӗр. Ҫапла вӗт? Кайӑк пулса вӗҫнӗ пулӑттӑм, тӑван ҫинчен юрӑ юрлӑттӑм. Ҫунатӑм ҫук, пур купӑс авра, мухтаса юрлатӑп тӑвана. Эх, ташла, тус-тӑван юрла, савӑнмалла чух савӑн пӗрле ҫынпа. Ан шыра телейне таҫта, ах, телей вӑл тус-тӑван ҫумра. Вот ҫапла, Эх, тӑванӑм, тӗл пулсан санпа, уяраланӑ ҫут ҫанталӑк та савӑнатӑп ӑнӑҫрӗ санпа, чун юратнӑ ҫывӑх тӑванпа. Эх, ташла, тус-тӑван юрла, савӑнмалла чух савӑн пӗрле ҫынпа. Ан шыра телейне таҫта, ах, телей вӑл тус-тӑван ҫумра. Чӗнсен килтен эпӗ хӑнана, калаҫмашкӑн пӗрле савӑнма, пӗр-пӗрне эс чунтан хисепле, туслӑ пулса ӗмӗр ирттерер. Эх, ташла, тус-тӑван юрла, савмалла савӑн пӗрле ҫынпа. Ан шыра телейне таҫта, ас телей вӑл тус-тӑван ҫумра. Ҫӳллӗ хура тӑррине ҫил ҫавӑра пуҫларӗ, ҫӳллӗ хура тӑррине ҫил ҫавӑра пуҫларӗ, тӑван ташла пуҫларӗ те чун савӑнма пуҫларӗ, тӑван ташла пуҫларӗ те чун савӑнма пуҫларӗ. Ну, мне тепӗр хутчен. Эх, ташла, тус-тӑван юрла, савӑнмалла чух савӑн пӗрле ҫынпа. Ан шыра телейне таҫта, ас телей вӑл тус-тӑван ҫумра. Эх, ташла, тус-тӑван юрла, савӑнмалла чух савӑн пӗрле ҫынпа. Ан шыра телейне таҫта, ас телей вӑл тус-тӑван ҫумра. Ас телей вӑл тус-тӑван ҫумра. Тавтапуҫ! Тавтапуҫ сана. Ну, мӗнех, малалла карман, тархасшӑн тепӗр черетлӗ юр варри пултӑр. Пӑртак кӑна ушӑпа юрать, юрать-и? Ытарми хут купӑс сасси, хӗрсем юрлаҫ юрату юрри, ҫутатать кӗмӗл пуйӑс ҫути, ташлама чӗнет ташӑ карти. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шартлама ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑнӗ-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шартлама ҫурать купӑс сасси, ташламасӑр епле чарӑнӗ-ши? Хура купӑс тени, ҫӳҫенсе ларать ыраш пусси, хаваспа ӗҫлет тӑван ӗни. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплама шырать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплама шырать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Утса килтери, чупса килтери, утса килтери, чупса килтери, ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтери, ӗҫӗсене пӑрахса пире курма килтери. Ҫунатлӑ вут купӑс сасси, хӑй патне чӗнет асам тӗлӗнчи, кӑмӑла ҫӗклет уҫать яри, епле аман-ҫке тус нумай. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплама шырать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплама шырать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Илемлӗ пуҫ пулнӑ сасси, тутлӑ йӑха татаканни, пурнӑҫа илем кӳрекенни, телей айне путараканни. Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплама шырать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Купӑс сасси ай чун ӑшши, купӑс сасси эп чун уҫҫи, шӑплама шырать купӑс сасси, ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Ташламасӑр епле чӑтӑн-ши? Тавтапуҫ тавах тепӗр хутчен уяв ячӗпе! Тавтапуҫ питӗ кӑмӑллӑ. Пирӗн маттур студентсем тӗрлӗ вӗрентӳ учрежденийӗнчен вӗренсе тухсассӑн ҫавӑнтах ӗҫлеме юлаҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри пирӗн ентеш Дмитрий Заграничный. Вӑл паянхи кун Чӑваш патшалӑх университечӗн культура керменӗн илемлӗх ертӳҫи. Ятарласа сире савӑнтарма Чӑваш патшалӑх университетӗнчи пултаруллӑ ушкӑна илсе килчӗ. Сейчас специально для вас танцевальный подарок выступают техи с танцем Human, Чувашский госуниверситет. I breathe in and out. One time, it's Precious desire, been so cold, going on, I know. I am flesh, bones, I am still, so I am. Lies, I am wings, scars, I am. I am human. I am human. Большое спасибо нашему подрастающему поколению, студентам Чувашского государственного университета. Халӗ малалла пирӗн уява тӑсаканӗ Сӑрнай ушкӑнӗ пулӗ кӗтсе илсемӗр тархасшӑн. Тавтапуҫ. Тӑвӑлӑн алӑ ҫупса сасарар тархасшӑн. Халӗ вара сцена ҫине Роза Осипова тухӗ. Унӑн юрӗ телейлӗ ачалӑх, Раиса Сарпи ҫыраканӗ тата Раиса Казакова сеть. Тархасшӑн. Кӗртет кун-ҫула сисӗнми. Тавтапуҫ питӗ кӑмӑллӑ. Уяв программине малалла тӑсаканӗ сумлӑ ентеш инҫе ҫула ҫывӑхлатса килнӗ хисеплӗ Владимир Фролов. Владимир Фролов пирки ҫакна калас килет, вӑл нумай ҫул хушши патшалӑх ансамблӗнче юрланӑ. Унӑн мӑнаҫлӑ сасси паян та куракансен чунне илӗртет. Ҫавӑнпа та тӑвӑллӑн алӑ ҫупса кӗтсе илсемӗр Патӑрьел районӗнчен Тури Чакӑ ялӗнчен килсе ҫитнӗ Владимир Фролова! Уяв ячӗпе пурне те ентешӗмӗрсем! Шӑпам паракан вӑйна, ҫак тӗнчере пӗр танлӑ пурӑнма. Ан ӳт манран, ан хуш мана, ҫын куҫӗнчен айван куҫпа пӑхма. Ан ӳт манран, ан хуш мана, ҫын куҫӗнчен айван куҫпа пӑхма. Ятлаҫнӑ-и, хурланнӑ-и, ҫынна пӗрех начар кун-ҫул тунӑран, эпӗ ҫамрӑк-и, е ватӑ-и, юратнӑ ҫын кӑна пулас теман. Эпӗ ҫамрӑк-и, е ватӑ-и, юратнӑ ҫын кӑна пулас теман. Ҫут чатӑр пек куҫна курсан, ҫунать кушать вӑл манӑн чӗрене. Салху чуна уҫса юрла, савӑнӑҫӗпе сӑнапа пӗрле пулсан. Салху чуна уҫса юрла, савӑнӑҫӗпе сӑнапа пӗрле пулсан. Тӑван килсе хитре пулсан, асра тытнишӗн чунӑм хӗпӗртет. Мӑшӑр ҫумра ялан пулсан, юратнӑ ҫын чун пурӑнас килет. Мӑшӑр ҫумра ялан пулсан, юратнӑ ҫыншӑн пурӑнас килет. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ сире! Пирӗн куракансем сирӗн пултарулӑха юратса тата тепӗр юрӑпа савӑнтарма та ыйтаҫҫӗ. Сасӑ режиссерӗсем тупса хучӗҫ, чи кирли юрлатӑр теҫҫӗ. Тепӗр хутчен. Эп тӗл пултӑм та юратрӑм аякри чиперкере. Аяк ыйта ҫухатрӑм, ҫывраймастӑп каҫсерен. Тари-тари-тари-тай, ҫывраймастӑп каҫсерен. Тари-тари-тари-тай, тари-тари-тари-тай, ҫывраймастӑп каҫсерен. Калӑн пире ҫине пулса. Куҫусем сиксе выляҫҫӗ тӳпери ҫут ҫӑлтӑрла. Тутисем ҫиҫсе кулаҫҫӗ, калан ҫук кӑмӑри ҫырла. Тари-тари-тари-тари, тари-тари-тари-тари-тари, калан ҫук кӑмӑри ҫырла. Тари-тари-тари-тари, тари-тари-тари-тари-тари, калан ҫук кӑмӑри ҫырла. Калан ҫук кӑмӑри ҫырла. Владимир Фролов. Тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Халӗ сирӗн умӑрта малалла концерта тӑсаканӗ Ирина Кораблева Эс пуртан тӑван. Авторӗсем Альбина Юрату, Ирина Кораблева. Тархасшӑн кӗтсе илсемӗр. Уяв ячӗпе сире пурне те! Кӗрекем тулли тӑвана пухам, Кӑвак куҫ тулли ял кулса сӑнам, Сӗтелсем ҫине юр вара лартам, Юратса тӑван. Кашни ҫынна ӗненӳ те шанчӑк, юрату виҫҫӗшӗ чунра. Пулсан кӑна пулмӗ нихӑҫан та ырату кирлӗ яланах. Кашни ҫынна ӗненӳ те шанчӑк, юрату ӗненетӗп эп. Шанса сана тусӑм астарать мана туту. Тавтапуҫ, тавтапуҫ сире. Ентешлӗх уяв ячӗпе саламлама Нӑрваш Шӑхаль хӗрӗ Ирина Нянина васкать. Мӗнех тӑвансем юрлатпӑр, савӑнатпӑр, ташлатпӑр. Пӗрре, иккӗ, виҫҫӗ тесе шутлама та пилая. Купӑслая каласасан ташлама та пилая. Купӑслая каласасан ташлама та пилая. Пӗркелерӗм, иккӗлерӗм, ташлама тухас терӗм. Ташлама тухас терӗм те такмакне калас терӗм. Ташлама тухас терӗм те такмакне калас терӗм. Ан шанӑр моряка, моря пулталать, виҫӗ ҫула тиесе пӑрса хӑварать. Анне упӑлтарӑмӗ атте упӑчӗ, мӑкӑнчӗ чеке савни мӑкӑнӗ. Анне упӑлтарӑмӗ атте упӑчӗ, мӑкӑнчӗ чеке савни мӑкӑнӗ. Сикӗр, сикӗр шывалла, шыв сивӗн-сивӗ тӑмалла. Ташлӑ халӗ ташшине те ҫинтерен-сивӗ тӑмалла. Ташлӑ халӗ ташшине те ҫинтерен-сивӗ тӑмалла. Эп юрлама юратап, эп ташлама юратап. Эп юрлама юратнипе савни сана ҫавӑрап. Эп юрлама юратнипе савни сана ҫавӑрап. Ан шанӑр моряка, моряк улталать, виҫӗ ҫула тиесе пӑрса хӑварать. Анне упӑлтармӗ, атте упӑчӗ, мӑкӑнчӗ чикӗ савни мӑкӑнӗ. Анне упӑлтармӗ, атте упӑчӗ, мӑкӑнчӗ чикӗ савни мӑкӑнӗ. Юрласан юрланӑ пек, ташласан ташланӑ пек, юрламасан ташламасан хӑвна мӑнна хунӑ пек. Юрламасан ташламасан хӑвна мӑнна хунӑ пек. Ҫӳлте ҫӑлтӑр нумай-и пек пӗлӗт авӑнса тӑрать. Тус-тӑванпа пӗрле чухне чунӑм савӑнса тӑрать. Тус-тӑванпа пӗрле чухне чунӑм савӑнса тӑрать. Ан шанӑр моряка, моряк улталать, виҫӗ ҫула тиесе пӑрса хӑварать. Анне упӑтарӗ, атте упӑчӗ, мӑкӑнчӗ чеке савни мӑкӑнӗ. Анне упӑтарӗ, атте упӑчӗ, мӑкӑнчӗ чеке савни мӑкӑнӗ. Юрлама та эп ӑста, ташлама та эп ӑста. Юрламасан, ташламасан мана кунта намӑста. Юрламасан, ташламасан мана кунта намӑста. Ан шанӑр моряка, моряк улталать, виҫӗ ҫула тиесе пӑрса хӑварать. Анне упӑтарӗ, атте упӑчӗ, мӑкӑнчӗ чеке савни мӑкӑнӗ. Анне упӑтарӗ, атте упӑчӗ, мӑкӑнчӗ чеке савни мӑкӑнӗ. Ирина Анянина. Тавтапуҫ. Нӑрваш Шӑхаль. Хӗрӗсемпе те, яшӗсемпе те пуян та ҫав тери мухтавлӑ пирӗн тӑван тӑрӑхӑмӑр. Уяв концертӗнче куракансене савӑнтараканӗ эсир кӑмӑллакан мӑнаҫлӑ, мухтавлӑ чӑваш каччи Алексей Казанцев! Телейлӗ сире паян курмашка, юратнӑ та чи хаклӑ тӑвансем. Тулли кӗрекере пуҫтарӑнмашка, ан манӑр ман таса чунташӑмсем. Тулли кӗрекере пуҫтарӑнмашка, ан манӑр ман таса чунташӑмсем. Эй, тӑванлӑха упратпӑр, тӑванпала пурӑнатпӑр, мухтав Турра пурришӗн тӑвансем. Чунтан телей сунатпӑр, туллин пӗрле сывлатпӑр, таса та ҫирӗп пулчӑр сывлӑхсем. Ҫурхи чечек пекех эсир илемлӗ, чӑваш юманӗ пек эсир патвар. Такӑр пултӑр сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ, ялан пӗрне-пӗри савса упрар. Тап-такӑр пултӑр сирӗн пурнӑҫ ҫулӗ, ялан пӗрне-пӗри савса упрар. Эй, тӑванлӑха упратпӑр, тӑванпала пурӑнатпӑр, мухтав Турра пурришӗн тӑвансем. Чунтан телей сунатпӑр, туллин пӗрле сывлатпӑр, таса та ҫирӗп пулччӑр сывлӑхсем. Ача чухне атте-анне вӗрентнӗ, мӗн пур тӑвансене хисеплеме. Ыр кӑмӑлпа сӑйланӑ кӗтсе илнӗ, сывлӑх курки сӗннӗ астивме. Ыр кӑмӑлпа сӑйланӑ кӗтсе илнӗ, сывлӑх курки сӗннӗ астивме. Инҫе ҫула тухсан та, шӑпа таҫта ярсан та, ан манӑр тӑвансемӗр пӗр-пӗрне эсир нихҫан. Часах тӗл пулмасан та, пӗрле пуҫтарӑнсан та, чунтан юрлар тӑванлӑх юррине. Опа, тӑванлӑха упратпӑр, тӑванпала пурӑнатпӑр, мухтав Турра пурришӗн тӑвансем. Чунтан телей сунатпӑр, туллин пӗрле сыхлатпӑр, таса та ҫирӗп пулччӑр сывлӑхсем. Тӑванлӑха упратпӑр, тӑванпала пурӑнатпӑр, мухтав Турра пурришӗн тӑвансем. Чунтан телей сунатпӑр, туллин пӗрле сывлатпӑр, таса та ҫирӗп пулччӑр сывлӑхсем. Тӑванлӑха упратпӑр, тӑванпала пурӑнатпӑр, мухтав Турра пурришӗн тӑвансем. Чунтан телей сунатпӑр, туллин пӗрле сывлатпӑр, таса та ҫирӗп пулччӑр сывлӑхсем. Тӑванлӑха упратпӑр. Тавах, тавтапуҫ, юратнӑ та хисеплӗ ентешсем. Яланах ҫакӑн пек йӑл кулмалла пултӑр. Сывлӑхпа пурӑнӑр, Турӑ пулӑштӑр сире. Тавах, тавтапуҫ. Тавтапуҫ. Илемлӗ юрӑ-кӗвӗшӗн куракансене савӑнтарнӑшӑн, ҫакӑн пек уявсене паллах пире пулӑшакансемсӗр ирттерме йывӑртарах. Ҫавӑнпа та эпир ҫак уява ирттерме пулӑшнӑ пур спонсора та чӗререн тав тӑватпӑр. Ентешлӗх ушкӑнӗнчи ятарлӑ йӗркелӳ комитетне чӗререн тав тӑватпӑр. Укҫа-тенкӗпе те, ӗҫпе те, сӑмахпа та, сӗнӳ-канашпа та пулӑшни паянхи уяв концертӗнче питӗ кирлӗ пулчӗ тесе калас килет. Малашне те пӗрле пуласчӗ. Паллах, Эсир килмесессӗн ку уяв пулмастчӗ. Уява пӗтӗмлетсе калама Александр Владимирович тархасшӑн сцена ҫине Тепӗр хутчен Тепӗр хут ҫирӗплетсе ҫирӗплетсе калар. калӑр тархасшӑн. Эпир каланӑ вӑл пӗрре, эсир ҫирӗплетсе калани тата. Мӗн каламалла? Ылтӑн, молодцы эпир патӑрьелсем. Ӗҫлеме те пӗлетпӗр, канма та пӗлетпӗр, веҫ тӑватпӑр эпир. Ҫавӑн пек ялан пухӑнмалла, ку пӗрремӗш пухӑну, наверное, пирӗн хальхи юлашки вӑхӑтра. Малашне ҫавӑн пек пухӑнатпӑр, праздниксем ирттеретпӗр, соревнованисем ирттерме тӑрӑшатпӑр. Тавтапуҫ сире пурне те, пире пачӑша тунӑшӑн. Тавтапуҫ сире, халӗ пирӗн куракансем, хамӑр паттӑр ен чӑваш халӑхӗ суйларӗ, ҫирӗплетрӗ. Эсир Патӑрьел ентешлӗхне малалла та ҫирӗп алӑра тытса пырасса шанатпӑр. Александр Владимирович Миронов алӑ ҫупар-ха. Тархасшӑн. Пурне те тавтапуҫ. Тепре тӗл пуличчен. Нумайлӑха сирӗнпе сывпуллашмастпӑр. Уява илем кӳнӗшӗн, пирӗнпе пӗрле пулнӑшӑн чӗререн тав тӑватпӑр. Тепре тӗл пуличчен ҫирӗп сывлӑхпа пурӑнмалла пултӑрччӗ. Ҫӗр ҫинче лӑпкӑ саламу пултӑрччӗ. Ҫӳле пӑхсассӑн мирлӗ тӳпе пултӑрччӗ. Эпир сире пурне те хисеплетпӗр, хаклатпӑр. Эпир сирӗнпе мухтанатпӑр. Тепре тӗл пуличчен! Чипер!